Bon, salam alaikum, bonjour tout le monde. Donc on va commencer la séance. Donc est-ce que vous donc le tableau il est donc lisible? Est-ce que le tableau est lisible s'il vous plaît? Oui, monsieur. D'accord. Bon, la séance t'a lieu, Inch'Allah, donc on va la consacrer donc la résolution t'as le reste des exercices. Donc on va résoudre. Regardez donc là, donc voilà, on va accepter encore un ou deux étudiants. Allez, il n'y a personne. On est encore donc نفكركم رانا مازلنا في le développement donc l'exercice donc هذا l'exercice تشوفوا فيهم هنا مازلنا donc في l'exercice numéro 2 هذا فيه le développement تاع les fonctions donc aujourd'hui donc on va faire ومن بعد نرجعوا له parce que donc هذا par exemple l'exercice هذا donc développement تاع donc l'exercice numéro 3 donc on va essayer de résoudre l'exercice numéro 3 راح نركزوا اكثر على l'exercice donc la fonction G2 égale à x2 plus x moins 3 divisé par x moins 2 au carré divisé, multiplié par 2x moins 1. Voilà, donc هذه نركزوا على la fonction هذه. Donc on va bon, il y a beaucoup de calculs à faire les exercices à demain. Donc ce ne sont pas des exercices difficiles, mais ça fait donc il y a des principes à respecter bien sûr, il y a des principes à respecter. Il y a beaucoup de calculs à faire. Donc là, il y a beaucoup de calculs à faire. Bon, نخلوا هذه la partie donc نرجعوا لها من بعد tout à l'heure. Voilà. On va faire donc باش ما نضيعوش الوقت, ne pas perdre de temps. Donc نبداو directement l'exercice numéro 2. Donc solution. Donc c'est l'exercice numéro 2 اللي عندنا هذا هنا هو donc solution نبداو donc solution. Solution exercice. Donc c'est l'exercice numéro 2. Pour l'exercice numéro 2, donc on va considérer la fonction اللي تهمنا أكثر. Donc c'est la fonction développement. Développement à la fonction g2 de x est égal à donc x2 plus x moins 3 divisé par donc la fonction divisée par fonction il y a x moins 2 au carré x moins 2 au carré multiplié par 2x moins 1 2x moins 1. هذه la fonction qu'on doit développer donc en série entière. Donc هذه donc نحن هذه باش تكون عندكم فكرة donc les fonctions اللي على الشكل هذا qui s'écrivent sur la forme هذه 1 sur donc 1 moins u en général u هذه l'essentiel هذه u تكون فيها voisinage تاع زيرو معرفة فيها voisinage تاع زيرو donc هذه نكتبوها sur la forme en général نكتبوها sur la forme somme تاع donc u à la puissance n u à la puissance n avec un valeur absolue le rayon de convergence تاعها la série هذه هو 1 هو هذا هو البرانسيب. Donc هنا on va essayer d'écrire la fonction g2 comme somme تاع des fonctions اللي يتكتبوا على الشكل هذا plus ou moins تقريبا. donc هذا هو l'exercice كامل هذا يدور حول الفكرة هذه. On va essayer donc هنا باينة. Vous voyez bien هنا que هذه c'est une fraction rationnelle. هذه c'est une fraction rationnelle régulière. Donc c'est une fraction rationnelle régulière. هذه في les intégrales. Donc الناس اللي ما داروش الشابيتر تاع les intégrales ولا نساوه نفكروهم في الترون كومان هذا سي لو ترون كومان. دونك هذه سي اون فراكسيون راسيونيل ريغولير معناها باللي لو دوغري نتاع النيميراتور اقل من الدوغري نتاع الدينوميناتور. دونك عندنا الدوغري نتاع النيميراتور ايتيغال ا 2 وهنا لو دوغري نتاع الدينوميناتور فوي بيان ايتيغال ا 3. دونك هنا toute fraction rationnelle régulière on peut la décomposer en éléments simples. نجمو دونك نقسموها en éléments simples نكتبوها sous la forme نتاع des éléments simples. Les éléments simples là, c'est x moins a divisé par x moins 2 au carré, ou a, b divisé par x moins 2, ou c divisé par 2x moins 1. Donc on va écrire g2 de x est égal à قسموها. Donc les éléments simples, sous la forme a divisé par
Donc l'élément simple الأول هو x moins 2 نسموه x moins 2 الأول plus b divisé par donc لازم نكتبو x moins 2 au carré les facteurs voilà plus troisième terme troisième élément simple هو c divisé par 2x moins 1. Voilà comment il faut écrire donc la fraction rationnelle terme. La fraction rationnelle terme est régulière. Bon, là, il suffit, donc on va trouver. Monsieur, Oui, monsieur, oui. monsieur, la séance m'a enregistrée. Il y a des gens qui vous disent. أنا ما سمعكش Donnez le مليح. fond sur rupture. أنا ما سمعكش مليح. Donc أنا ما سمعكش مليح. Donc j'entends pas bien. عاود la question تاعك. Monsieur, le fond sur rupture. كان sans فيه rupture. La connexion, elle est un peu faible. عندكم Parce que ولا عندي؟ la séance, elle est enregistrée. Chez nous. أنا قاعد d'enregistrer. Je suis en train d'enregistrer. أنا قاعد d'enregistrer, bien sûr. هو D'accord, merci. تسمعوني ولا ما تسمعونيش؟ تسمعوا ولا ما تسمعوش؟ Oui, monsieur. Bon, Oui, monsieur. عندكم انتم لا كونيكسيون هنا سينو شي موا دونك لا كونيكسيون ان شاء الله ملاحه دونك با دو بروبليم. انا نعرفها لا كونيكسيون ملاحه ولا ماشي ملاحه لوسكو لو ستيلو ما يكتبش مليح يولي الستيلو ما يكتب ما يمشيش. مي لوسكو الستيلو ما شاء الله يكتب مليح دونك لا كونيكسيون لي بون. بون نورجيسترو. Non, monsieur. وي monsieur كاينين جماعة يخدموا ب 3 جي قالوا لك ناقصة الكونيكسيون، على هذيك قال لك دير انريجسترمون. ايه معليش تاع 3 جي ويدخلوا نورمال. انا دخلت به انا 3 جي نقول لكم دونك هذه موضوع واحد اخر. هذا موضوع سيتي نوتر مش مشكله موضوع واحد اخر هذا. بون نحن دركا nous avons à peu près je pense qu'il y a une cinquantaine d'étudiants donc on peut travailler avec 50 نخدموا مع 50 donc هذا c'est ça donc هذا واش كاين. bon s'il vous plaît donc parce que ممكن نغلط في les calculs donc parce qu'il y a beaucoup de calculs à faire هنا donc تبعوا donc il faut essayer de تبعوا وتلقوا معايا les résultats donc comme ça ما نغلطوش في les calculs. بون هنا كما شفناها في الترون كومان لا ميثود ديريكت اللي باش نلقوا بها ا و بي و سي كيسكون في باش نديرو. هي كاين طريقه مباشره كاين طريقه غير مباشره بور تروفي ا و بي و سي كيسكون في بور تروفي ا و بي و سي. نعم إليمينيو. لا هذه الطريقه غير المباشره. الطريقه المباشره اللي ما يعرفش خلاص يخدم خلاص On remplace X. لا ما رومبلاسي Monsieur, par identification. par identification في معناها réduise au même dénominateur. La fraction هذه نرجعها au même dénominateur. Le même dénominateur هنا هو سي باين x moins 2 au carré multiplié par 2x moins 1. هنا نكتبوها سو لا فورم هذه دونك اون بو ليكرير نجبوا هذه نكتبوها سو لا فورم هذه باش جوست اللي ما يعرفش خلاص يخدم بار دونك يخدم لا ميثود هذه تخرج دونك تخرج لك ان سيستيم لينيير تاع 3 ايكواسيون 3 انكوني. لي انكوني هما هنا هما ا و بي و سي دونك انا نرجعهم ميم دينوميناتور. Donc on a le A, il faut que je le multiplie par quoi? Par A multiplié par x moins 2. Donc on a, parce que le dénominateur commun, le مشترك هو x moins 2 au carré multiplié par 2x moins 1. Le dénominateur commun là هو x moins 2 au carré multiplié par 2x moins 1. Donc A هذه واش نقصلها x moins 2 ou 2x moins 1. Voilà. Plus B facteur 2 هذه نقصلها donc 2x moins 1. plus c facteur 2 هذه نقصها x moins 2 au carré. Le tout divisé par كلش نقسمو على donc je le divise par هنا أنا عندي x moins 2 au carré multiplié par 2x moins 1. Voilà donc هذه هي bon je calcule هذا النيميراتور هذا donc كيما تقولوا نتوما بالعربية. Monsieur, نلقاو A et B égale à 1 ou C égale à moins 1. Et d'accord, donc الحساب كله هذا اللي نسى برك pour les gens qui ont oublié. Donc هذه la méthode directe. هذه la méthode directe. Mais كاين la méthode indirecte. هذه كاين la méthode indirecte. Donc هنا bon إذا كان تحبوا donc باش ما نضيعوش الوقت. Donc la méthode ماهيش direct. Qu'est-ce qu'on fait? En général, on multiplie par élimination. On va éliminer les coefficients. Donc نبداو. Donc هنا par exemple pour éliminer pour avoir C وحده, qu'est-ce qu'on fait? Voilà. Pour avoir C وحده. نضرب في 2x moins 1. لا نضرب في 2x moins 1. نضرب لا voilà نضرب في 2x moins 1. Très bien. Donc je multiplie pour avoir C وحده نضرب في 2x moins 1. Donc j'obtiens là. Donc j'obtiens G2 de x multiplié par 2x moins 1. Donc je trouve ceci est égal à.
Donc واش يبقى لي دونك يبقى l'expression الاولى bon et je multiplie ومن بعد bon هذه نكتبها donc bon يبقى l'expression هذه تبقى فيها ومن بعد نكالكولها donc هذه l'expression هذه كامله je la calcule calculeها في x égale وين نكالكولها في x égale la partie qui annule 2x moins 1 c'est quoi 1 demi. 1 demi donc عندنا في 1 demi donc واش يبقى في l'expression تاعي واش يبقى الاولى كانت a multiplié par 2x moins 1 وطبقها في 1 demi او نيميراتور او ما ينعدمش في 1 demi donc هنا il est différent de 0 donc تروح تيغال 0 plus b multiplié par 2x moins 1 كيف divisé par تحطها في 1 demi تروح يبقى لك هنا سي دونك هنا سي هنا 2x moins 1 multiplié par 2x moins 1 تمد لي سي تمد لي سي bien maintenant دركا جو multiplie دونك عندي l'expression تاع جي 2 هذه نضربها في نديرو وحده برك نديرو اون سول هذه جي 2 دو اكس كي نضربها في 2 اكس موان 1 واش يبقى فيها دونك هذه سي عندي maintenant جي 2 دو اكس multiplié par 2x moins 1 qu'est-ce qu'il me reste il me reste هنا donc il me reste x2 plus x moins 3 est égal à Sur x moins 2 au carré. x2 plus x moins 3 divisé par, donc l'expression يبقى فيها juste يبقى فيها parce que simplifié par 2x moins 1 il me reste sur x moins 2 au carré sur x moins 2 au carré et donc كي نطبقها في donc je l'applique calculeها في x égale 1 demi donc ceci est égal هذه كلها x égale 1 demi ceci me donne la valeur هذه لما si je la calcule je trouve moins 1 هاي انا تعطيكم في ال او ça me donne donc ça me donne un quart بدلي un quart plus 1 demi moins 3 un quart plus 1 demi moins 3 وتحتها تمد لي 1 demi moins 2 au carré donc le tout هذا كي نكالكولها تمد لي la valeur moins 1 bon pour سبنا سي on a trouvé سي هنا donc عندنا سي ايجال نكادرها سي ايجال moins 1 voilà bon faisons un calcul analogue donc la deuxième donc pour avoir b qu'est-ce que واش ندير pour avoir b donc je vais multiplier G2 Par x moins 2. x moins 2 au carré x moins 2 au carré multiplier par باش تسمبليفيها باش لازم نضربها في x moins 2 au carré ونطبقها في quel point نطبقها في 2 x égale طبقها في x égale 2 Égale à 2. طبقها في x égale 2 2 voilà donc هذه g2 de x donc هنا lorsque j'obtiens هنا g2 de x multiplié par x moins 2 au carré donc si je l'applique في x égale 2 donc يبقى لي هنا donc il me reste regardez bien l'expression donc j'obtiens هاي l'expression donc qu'est-ce qu'il me reste donc هنا multiplié par x moins 2 au carré تبقى لي واش multiplié par x moins 2 هذه تبقى a facteur donc هنا تبقى لي a facteur de x moins 2 وكي نطبقها في x égale 2 تروح تولي égale à 0 la deuxième تبقى b وهنا c multiplié par هنا c عندي déjà هنا moins 1 الحقيقة c هنا moins 1 divisé par 2x moins 1 multiplié par x moins 2 au carré donc نابليكاها donc يخرج لي البي donc lorsque je fais le calcul donc j'obtiens في الكالكول هذا bon directement نعطيكم الريزولتا donc b égale j'obtiens b égale 1 ومن بعد الA يبقى لي الA ندير je fais une identification في الA الكالكول تاع A donc هنا بيسك عندي C والB donc الA c'est pas difficile باش نخرجها الA نعمل العمليه الاخرى في الA دونك نحطها هنا دونك بيسك عندي ديجا جي اوبتوني ديجا البي و سي دونك نعمل ليدونتيفيكاسيون نعمل x2 تولي غير ايكواسيون واحده x2 plus x moins 3 divisé par x moins 2 au carré multiplié par 2x moins 1 est égal à donc le A divisé par
x moins 2 plus, donc 1, on a trouvé b égale 1, divisé par x moins 2 au carré, plus moins 1 divisé par 2x moins 1. 2x moins 1. Et ben, c'est simple, hein, pour trouver A, c'est simple. نعمل réduisons le même dénominateur, la fraction الثانية هذه, le même dénominateur. ومن بعد donc je pose x2 résultat اللي نتحصل عليه. Donc je trouve كي نعمل l'opération, donc là نعطيكم النتيجة qu'est-ce que je trouve. Donc l'équation برك juste l'équation هي donc j'obtiens donc l'équation هي فيها qu'est-ce que فيها في النيميراتور donc نرجع من الدينوميناتور تعطيني a facteur 2 terme الأول donc c'est 2x moins 1 نضربه في 2x moins 1 multiplié par x moins 2 هاو هنا اللي عندكم هنا donc juste نكملوا بهذه هاو donc هاو الترم هذا donc pour bien voir donc هنا le même dénominateur هو x moins 2 au carré multiplié par 2x moins 1 donc a لازم نضربها في x moins 2 multiplié par 2x moins 1 c'est ce que j'ai fait ici donc donc j'obtiens a multiplié par 2x moins 1 multiplié par x moins 2 هذه ال a ثانية plus donc plus الثانية puisque عندي x moins 2 au carré donc نضربها في غير 2x moins 1 الب égale 1 donc نخليها كما هكذا والثالثة puisque عندي الدينوميناتور تاعها هو 2x moins 1 والكوفيسيون هو moins 1 donc moins x moins 2 au carré moins x moins 2 au carré et tout ceci le numérateur هذا كامل il est égal à donc il est égal à quoi? Il est égal à x au carré في النيميراتور تاع la fraction plus x moins 3 هنا نهتم بA برك كاين لو تيرم اللي يدخل في الA وين يدخل الكوفيسيون تاعو يدخل في البرومي دوغري والسكوند دوغري هنا اللي يهمني هو السكوند دوغري هنا شوفوا مليح دونك في البرودوي هذا دونك دون سو برودوي vous avez donc la partie تدخل فيها هي دونك عندي A دونك شوفوا مليح هذا نضرب A multiplié par 2x نضربها في x تعطيني A multiplié par 2x au carré الدوغري 2 اوسي سي ها موجود هنا موجود في لابارتي هذه موجود هنا اللي لا دونك هنا موان اكس او كاري موان الترم هنا اكس او كاري موان 2 اكس بلس 4 اكسيتيرا دونك اللي يهمني هنا الترم هو موان اكس او كاري هذا ايت ايغال ا دونك اكس او كاري فاكتور دو 2a موان 1 ايت ايغال دونك الكوفيسيون تاع اكس 2 ايت ايغال ا كوا دونك الكوفيسيون تاع اكس 2 شحال est égal à x2. Donc ça implique que 2a moins 1 égale est-ce que vous m'entendez? Parce que je pense la connexion me chatte. Bon, اسمحوا لي لا كونيكسيون تقطعت دونك مشات دونك باردون لا كونيكسيون تقطعت دونك ريفيا دونك رجعت دركا اسكو فو مونتوندي سيل فو بلي وي مسيو تري بيان اسكو تقطعت لا كونيكسيون رجعت دونك وي ريفيا دونك نرجعوا للكور تاعنا بون جو سي با نتوما واش بالضبط واش من بارتي دونك اسكو هذه تبعتوها ولا لا
calcul ta A. Présentation, t'es la présentation. Oui. Bon, كاين des étudiants مازالوا يدخلوا. اكسبتوهم معليش. مسيو ليكرو ما كانش. وي يعني جوست نكسبتي واحد هنا. رميشي. بون صافي. l'écran tout bloqué donc il est bloqué. Voilà, c'est bien. Bon, le calcul, pour calculer, bon, rapidement, pour calculer le coefficient A, donc on identifie le numérateur, t'as les deux fractions. Donc là, on obtient, donc في الكالكول تاعنا, donc on obtient juste les همنا في la fraction تاعنا qui réduisent au même dénominateur. Parce qu'on réduit au même dénominateur, donc vous voyez bien la fraction تاعنا هي. D'accord, donc on cherche. Donc règle le problème. On va résoudre ce problème. On va résoudre ce problème. Bon, je vais. Bon, qu'il y a un problème, donc نقطع ونعاود نرجع لكم. اوكي مسيو. Oui. دقيقة. Bon, j'ai le tableau donc, qui est la présentation? Oui. Oui. Oui, monsieur. D'accord. Bon, juste nous chauffons l'enregistrement, est-ce que Gadi enregistre ou là? Bon, très bien. Donc, quel enregistrement? Très bien. Tableau Ben donc, il est clair? Ben, موجود? Oui مسيو. Ah, très bien. Bon. في l'identification هذه بقى لنا الكوفيسيون A calculé. Donc là on identifie هنا la fraction à gauche ou la fraction à droite les numérateurs. Donc A هنا الكالكول تاع A كاين équation واحده تكفيه. Donc on obtient donc le dénominateur commun هو 2x moins 1 multiplié par x moins 2 au carré. Donc vous voyez bien هنا A هنا puisque عندي x moins 2 déjà. Donc il est A multiplié par x moins 2, multiplié par 2x moins 1. Donc, c'est ce qu'on a écrit ici. Allez, rapidement. Donc, on obtient ici A multiplié par 2x moins 1, multiplié par x moins 2. L'autre, coefficient thani, puisque fait déjà x moins 2 au carré, donc le coefficient est 1, donc 2x moins 1, ou moins le coefficient, la fraction ثالثة, fait 2x moins 1, donc ناقصها x moins 2 au carré, le coefficient est moins 1, moins x moins 2 au carré. في l'équation هذه كلها تيغال ا نيميراتور تاع لا فراكسيون الاخرى x2 بلس x موان 3 هنا يكفيني ا نحوس على ا دونك هنا باش بور تروفي ا نركز على x2 x او كاري ونشوف ترى الكوفيسيون تاع لا فراكسيون الاولى هذه الاولى هنا الكوفيسيون تاع x2 تاع الكوفيسيون تاع x2 وين où est-ce que je le trouve? Je le trouve في البرودوي نتاع a2x multiplié par x c'est-à-dire a2x au carré. Et je le retrouve la dernière partie, c'est-à-dire moins x au carré, moins x au carré. Donc, هذا واش كاين الكوفيسيون تاع x2 كاين غير في les deux parties هذوما. Donc, ceci est égal à x2 multiplié par 2a moins 1. Donc, وهذا égal x2 égal la fraction الاخرى est égal à x2. Donc, هذه ça implique que le coefficient هذا 2a moins 1 est égal à quoi? Est égal à 1. Est égal à 1. Donc, هنا ça implique que 2a égale 2, معناها a égale 1. Voilà. Donc les trois coefficients que je cherche. Donc finalement ma fraction où je trouve donc نكتبها fraction تاعنا donc g2 de x égale g2 la décomposition en éléments simples هذا واش نحتاج est égal à 1 le coefficient قلنا a égale 1 donc a divisé par x moins 2 plus 1 divisé par le b est égal à 1 aussi x moins 2 au carré. C est égal à moins 1. Moins. Donc 1 divisé par 2x moins 1. C'est la décomposition que je cherche. Est-ce que vous entendez? Est-ce que vous entendez? Oui, oui, monsieur. Ça est قطع donc bon. Donc il y a deux éléments زي بعضهم. Donc شوفوا هذه 1 sur x moins 2 هي كما قلنا قبيله c'est de la forme 1 sur 1 moins e نجم نكتبهاش كيف
هذه 1 sur 2x moins 1 c'est la forme 1 sur 1 moins 0 transformation. وهذه vous allez voir انا قلت لكم المره فاتت la fois passée je peux aussi l'écrire sur la forme 1 sur 1 moins c'est la dérivée d'une fonction de la forme 1 sur 1 moins u. Bon, on commence donc واحده بوحده donc بعد on fait la somme ونسيبوا le rayon de convergence. نبداو بهذه donc on commence par هذه 1 sur x moins 2. لما نديروا les 3 نديروا لهم les 3 développements تاعهم on les ajoute et on trouve le développement تاع جيب بصح il faut faire attention ديما كي نتكلموا il faut préciser les rayons de convergence parce que vous avez la somme تاع 3 séries entières donc واش قلنا عليهم la série entière somme le rayon de convergence تاعها تقال كوا minimum. المينيموم دونك سيبوزون هذه الاولى تقال ار 1 الثانيه قال ار 2 الثالثه قال ار 3 دونك سي لي 3 سون ديفيرون دونك اون فا تروفي باللي لو ريون دو كونفرجونس تاع لا سيري سوم هذه اللي نكتبوها لا سوم سي لو مينيموم تاع لي 3 لو مينيموم تاع لي 3 بون دونك نبداو 1 سور اكس موان 2 هذه سهله دونك هنا نكتبوها 1 سور شوفوا في العمليات هذه ديما اون ايساي ديكرير سو لا فورم 1 سور 1 موان اكس ما تخلوش هكذا اكس موان لا ترانسفورموها ديما كثر عندكم 1 سور اكس خرجوا 2 هنا دونك نكتبوا الساعه اون فا اكرير الساعه موان نكتبوا الساعه موان هي الاولى موان 1 ديفيزي بار دونك هنا 2 موان اكس باش نكتبوها سو لا فورم 1 موان اكس نكتبوها على الشكل هذا الساعه سي لا ميم شوز ومن بعد نخرجوا 2 ايتيغال 1 موان 1 نعملوا 2 فاكتور تولي لي 1 موان اكس سور 2 Voilà, donc là, lorsque x appartient à un voisinage de 0, x sur 2 aussi appartient à un voisinage. هذه 1 moins u. Donc là, 1 moins u. نكتبوها على الشكل هذا moins 1. Donc هذه تكتب نزيدو نكتبوها هنا moins 1 demi multiplié par 1 sur على الشكل هذا 1 moins x sur 2. بون نكتبها لكم entre parenthèses أنا باش تفهموها برك باللي 1 moins u c'est somme n égale 0 حتى l'infini u à la puissance n هذه بسيطة خلاص avec هنا ردوا بالكم rayon de convergence pour valeur absolue de u تكون أقل من 1 هذه لا سيري هذه اللي convergente seulement في moins 1 في moins 1 la convergence تاعها هو parce que si valeur absolue de u est strictement supérieure à 1 donc la série divergente donc هذه elle est convergente في valeur absolue de u هنا سيتادير هنا باسكو عندكم انا او نتاعي هنا جو بوز في الاكزرسيس هذا جو في بوزي بعد نكتب ديفلوبمون جو في بوزي او ايتيغال ا كوا هنا او ايتيغال ا اكس ديفيزي بار اكس سور 2 اكس سور 2 دونك فالور ابسولو دو او وتولي لك فالور ابسولو دو اكس ريون دو كونفرجونس تاعها اقل من 1 سيتادير فالور ابسولو دو اكس ديفيزي بار 2 بلو بوتي كو 1 سيتادير واش تولي دونك نكتبوها تحتها c'est-à-dire تولي valeur absolue de x واش تولي inférieur à 2 donc le rayon de convergence تاعها 1 sur 1 moins x sur 2 شحال combien c'est 2 donc هذه elle est convergente sur moins 2 plus 2 moins 2 plus 2 هذه باش تفهموها برك bon maintenant lorsque j'ai écrit ça نكتب الديفلوبمون تاعي de façon simple ببساطة خلاص donc de façon simple et j'écris donc un égal هذه égal donc égal ما ننساش moins 1 demi multiplié somme 1 égale 0 هنا ردوا بالكم هنا بعد كي تعملوا لا somme لازم يكونوا لي زانديس كيف كان ما همش كيف الفو تعدلوهم تبدلوا ترانسفورمو دو فاسون يكونوا لي زانديس كيف tu peux pas faire une somme واحده تبدا من 1 égale 0 واحده تبدا 1 égale 2 ما تقدروش ديروا لا somme لازم يكونوا لي ميم زانديس باش تعمل لا somme دونك هنا قلنا دونك هنا تولي لي عندي donc on a x à la puissance 1 divisé par 2 le tout à la puissance 1 c'est-à-dire tu as x à la puissance 1 divisé par 2 monsieur 1 demi 2 à la puissance 1 هذا كلها هي كلها هي كانت هكذا هي باردون الحقيقة تكتب كيما هكذا لا فاريابل هي u à la puissance n donc هنا تكتب هنا جو ريكري كاملة x divisé par 2 le tout à la puissance 1 وهذه واش تمدلي سي اكس على بيسونس 1 والله نكتبوها كيما هكذا سي فو فولي ليكرير سو لا فورم هذه دونك هنا نكتبوها بشكل واحد اخر معليش باش تبان لكم اون سيري دونك هنا نكتبوها 1 demi دونك هنا 1 demi 1 sur 2 coefficient 1 multiplié par x
à la puissance 1. Si vous voulez cette écriture, c'est pas grave. Donc, je fais rentrer le moins 1 demi. Oui, je te dis, égal, elle est égale. Oui, je te dis. Somme. Elle est égale 0 jusqu'à l'infini. Le moins مضروب فيهم كل في لا série كاملة. Oui, je te dis. Oui, je te dis. Moins 1 sur 2 à la puissance 1 multiplié par 1 demi. Oui, je te dis. Qu'est-ce qu'elle devient? Qu'est-ce qu'elle devient? باش كانت الكوثر. Pardon. نديروا مناقشه ما بين قلت لك واحد يكمل لنا ليكسبليكاسيون. الاستاذ رجع دونك لا ديروا مناقشه لا والو مناقشه معايا دونك مناقشه معايا انا سي بيان تخدموا دونك ديروا مناقشه كي تقطع اسيي دو فار دونك ديسكسيون ما بيناتكم سي بيان بون نرجعوا لا بريزونطاسيون الله غالب دونك لا كونيكسيون تروح وحدها دونك فا اسيي دونك chaque fois bon. Partage. واسكو يبان لكم l'écran واضح؟ وي مسيو. داكور. بون دونك هنا قلنا موان ان دومي ملتيبليي بار لا سيري كامله 1 sur 1 دونك واش تولي الموان يدخل لداخل واش تولي 1 sur 2 à la puissance 1 ملتيبليي بار 1 دومي تولي 1 sur 2 à la puissance 1 plus 1. 1 plus 1 فوالا بصح تبقى x à la puissance 1 دونك هذه سي ليكسبرسيون هذه سي 1 sur x moins 2 هذه سي ديفلوبمون تاع 1 sur 1 sur x moins 2 فوالا voilà نكتبوها مليح 1 sur x moins 2 ce développement il est valable on a dit maintenant pour valeur absolue de x قلناها درك inférieur à 2 pour valeur absolue de x inférieur à 2 ونتراسيو هذه بسرعة باش نحتاجوها من بعد دونك هذه on va l'écrire voilà le premier élément bon l'autre élément انا قلنا بلي نخلو 1 sur x moins 2 كان نخلوه دونك عندنا دركا 1 sur 2x moins 1 sur دركا 2x moins 1 on va développer donc 1 sur 2x moins 1 donc bon on va l'écrire ici donc 2 l'élément هو عندنا moins كانت عندنا moins la fraction هي c'est pas 1 sur donc c'est moins la fraction g2 de x هنا شوفوا هنا donc c'est égal à donc هنا وين هي l'expression voilà c'est moins 1 sur 2x moins 1 est-ce que vous entendez? Oui, monsieur. Ça, d'accord. Donc, on a moins 1, Oui. moins 1 divisé par 2x moins 1. Donc, est égal à. Donc, رجعها la même chose. Puisqu'il لازم 1 moins. La fraction, le développement, لازم تكتب 1 moins. أنا سهلة. Donc, est égal à directement. هذه est égal. Multiplier les deux termes par moins 1. Donc, moins, نزيد نضرب في الأخرى في moins 1. Donc, تولي لي 1. تولي 1 sur 1 moins 2x. هذه بسيطة. هنا لو تيرم هنا U تقرا كوا هنا تكتب على الشكل هذا. Donc on l'écrit sous la forme 2x. 2x. Voilà, 1 sur 1 moins U. Avec هنا U est égal à 2x. Donc هذه لا سيري راح تكون كونفرجونت راح نكتبها دوك لا كونفرجونس
pour la valeur absolue de 2x, la valeur absolue de u تكون أقل من 1. C'est-à-dire, هذه équivalent, valeur absolue de x أقل من مثلا 1 demi. Un demi. Donc, rayon de comparaison, c'est un تاع لا série هذه développement اللي راح نديرو هنا. Donc, c'est 1 demi. Et finalement, j'obtiens, donc, on trace le développement, il est simple, donc j'obtiens moins 1 sur 2x moins 1 est égal à, donc, la somme directement, donc, égale la somme n égale 0 jusqu'à l'infini. Donc là, j'obtiens, donc, le développement aussi, puisqu'il y a 2x, donc, là, il y a 2 à la puissance n multiplié par, donc, 1 est égal à 2x, multiplié par x à la puissance n. Voilà. Le développement, donc, c'est le développement que j'obtiens. C'est le développement اللي نتحصل عليه. Monsieur le moins. Pardon. C'est ça. C'est exactement ça. C'est n égale 0 jusqu'à l'infini, 2 à la puissance n, x à la puissance n. Avec un valeur absolue de x qui me donne inférieur à n demi. Voilà le deuxième développement que je cherche. Donc, le deuxième développement que je cherche. Monsieur ما تيجيش بالموا. هاني استعملت الموا. ها هو الموا نتاعك. ها هو الموا في الأول. نرجع لك نديرو بالروج. ها هو الموا. شفتيه الموا هذا هنا؟ ها هو الموا نتاعك. اكتبها فيها. Ah oui, monsieur. بصح كان عندك 2x موان زار نرجعها 1 موان 2x. الموا توليك بعد كي نضرب شوفي كي نبدلها 2x موان زار نضربها في 1 موان نرجعها 1 موان تولي عندي 1 موان في النيميراتور. موان بار موان يولي بلوس. دونك جوبتيان 1 سور 1 موان 2x. اوكي. Ok, monsieur. Merci. نفوت لا تروازيام هي فيها شويه خدمه مي سي با ديفيسيل. لا تروازيام واش بقى لي في ليكسبرسيون بقى لي دونك il me reste لا بارتي اللي فيها الكاري لا بارتي اللي فيها نزيد نفكركم في لا فراكسيون تاعي هاي الفراكسيون نزيد نشوفوها مليح دونك سي درنا اون في معناها تيغال انا اللي لقينا بلي ا ايغال 1 sur x moins 2 moins 1 sur 2x moins 1 هذوما في زوج درناهم درك دونك هنا باردون هنا الفو نكتبها هنا بلي ا نتاعي هي نزيد نبدلها on a trouvé a égale 1 donc c'est 1 بقات l'expression اللي مازالت هي هذه 1 sur x moins 2 au carré donc 1 sur développement تاع 1 sur x moins 2 au carré donc هنا الفكرة هنا هو انه il faut bien voir هنا troisièmement donc troisième développement هو troisièmement donc هنا développement تاع 1 sur x moins 2 au carré donc il faut bien voir que 1 sur هنا je vis bon je crois راكم تسمعوا فيا ولا راحت لا كونيكسيون Voilà, je suis désolé donc اليوم donc نغلب
Il y a un problème في les connexions. Donc عندكم وعندي donc تقطع وترجع تقطع وترجع donc. Bon, peut-être, je pense vraiment نديرو peut-être bon. La présentation ما تبانش donc on va faire la présentation. Voilà. مسيو نديروها صباح كيما موالف 7:30. Donc on a discuté le problème هذا الصباح ما يجيوش les étudiants العشية la connexion ماهيش ملاحة donc خلاها وخلاص donc on va voir donc نشوفوا خلي نكملوا au moins نكملوا التي دي هذا نكملوه بخير donc معليش سي با غراف المهم تكون كاينه لا كونيكسيون يا اخي راكم تشوفوا مليح ليكرون دونك يبان لكم وي مسيو. دونك خلاص ليسونسيال ناخذوا تقطع وترجع سي با غراف ترجع دون 1 مينوت 2 مينوت سي بون ترجع وتجي 1 2 مينوت ترجع سي با غراف دونك نبقوا نرجعوا دونك نوز افون هنا لا فونكسيون تاعنا الفو ليكرير دونك بقات لنا 1 سور هذه اللي بقات لنا هي 1 sur x moins 2 au carré. Juste, il faut remarquer que 1 sur x moins 2 au carré, c'est la dérivée de la fonction. Donc, c'est pas 1 sur x moins 2, c'est moins 1 sur x moins 2. C'est la dérivée de la fonction. Tu me fais faire ou là pour j'ai fait là ou là. Lorsque je dérive la fonction moins 1 sur x moins 2, je dérive x moins 2 il تمد لي 1 وين نديرو والاخرى تمد لي موان وموان تولي بلس دونك x moins 2 au carré. Donc qu'est-ce que je fais? Qu'est-ce que je fais? Développer, donc je vais développer 1 sur x moins 2 هي الاولى. ومن بعد j'obtiens la série dérivée. نتحصل على la série dérivée نتاعها j'obtiens développement تاع 1 sur x moins 2 au carré. دونك انا قلت لكم لي تروك هنا في لي ديفلوبمون تقدروا تعملوا لا سيري دونك بريميتيف ولا لا سيري ديريفي عندهم لي ميم ريون كونفرجونس كو لا سيري اللي تعتمدوا عليها دونك هذه نعاود نكتبها جو ليكري سو لا فورم اكس موان 2 دونك 2 موان اكس دونك تيغال موان 1 سور كانت هنا موان دونك انا الفو نستعمل الموان هنا موان 1 لا سيري الاولى هي موان 1 sur x moins 2 donc est égal à plus donc tout là plus 2 moins x et je fais un a est égal à donc نخرج ال 1 demi en facteur 1 demi facteur donc هنا واش تولي لي 1 sur 1 moins x sur 2 donc de 2 facteurs de 1 moins x sur 2 et donc on dit le développement ceci est égal à donc هذه pour كما درناها قبل pour valeur absolue de x donc هنا sur 2 inférieur à 1 معناها valeur absolue de x inférieur à 2 on a donc j'obtiens moins 1 sur x moins 2 est égal à donc نعمل est égal à 1 demi ال 1 demi اللي خرجته somme واش فيها لا somme هذه 1 égale 0 حتى l'infini واش فيها لا somme هذه x à la puissance 1 sur 2n. Voilà, x à la puissance n divisé par 2 à la puissance n. On va développer, ندخل n demi donc est égal à somme n égale 0 حتى l'infini. Donc, تولي لي هنا donc x à la puissance n divisé par 2 à la puissance n plus 1. n plus 1. Voilà, bon, là pour هنا sur ce développement, نزيدو نكادرو هذا. Il est valable pour valeur absolue de x inférieure à 2. Pour valeur absolue de x inférieure à 2. Donc le minimum donc on fout la dérivée. Donc j'obtiens, directement. Ça implique que pour valeur absolue de x inférieure à 2, on a le même rayon de convergence. La série la dérivée de la fonction, il a la série de dérivée terme à terme, la série le même rayon de convergence. Pour valeur absolue de x inférieur à 2, j'obtiens donc, donc j'ai 1 sur x moins 2 au carré, 1 sur x moins 2 au carré est égal à, donc la dérivée est à moins 1 sur x moins 2, dérivée, est égal à une dérivée, donc je dérive la série اللي تحصلت على هذه terme à terme. بس ردوا بالك كي ديريفي تبدا من 1 égale 1 il faut faire attention parce qu'il y a un terme الاول يروح donc تبدا من 1 égale 1 jusqu'à l'infini donc une dérivée qu'est-ce que j'obtiens واش يبقى لي n fois n divisé par 2 à la puissance
n plus 1 multiplié par x à la puissance n moins 1. هذه نقدر نكتبها، هذه جو بو ليكرير، نجم نكتبها سوز اون اوتر فورم. شوفوا مليح، هذه كي نحب لوسكو جو فو كومونسي من ان ايكال 0 كيفاه تكتب هذه؟ x à la puissance n moins 2. لا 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 ان ايكال بالعقل ان ايكال 0 جوسكا لانفيني. اذا كان شوفوا باسكو هنا لوسكو فوز افي ان ايكال 1 كاسكو فوز اوبتوني هنا البروميي تيرم واش يولي لك؟ شوفوا الكوفيسيون هذا واش يولي البروميي تيرم؟ يولي 1. x sur 1 لا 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 شوفوا الكوفيسيون هذا لوسكو ان ايكال 1 الكوفيسيون هذا الاول واش يولي؟ Monsieur x à la puissance n. تبعوني صعب باش يفهموا الناس كلها. X à la puissance 0. هنا ان كي نبدا بان ايكال 1 لا سيري الاولى لا سيري هذه واش تعطيني؟ تعطيني 1 sur 2 1 sur 2 1 sur 2 Monsieur 1 sur 1 sur 4. 1 sur 4 1 sur 1 sur 4 x à la puissance 1 sur 4 ou x à la puissance 0 c'est-à-dire 1. Le premier coefficient يمد لي 1 كار يمد لي 1 كار داكور. دونك هنا باش يمد لي 1 كار باش تولي x à la puissance نبدا من 1 ايكال 0. دونك ديجا هنا نحط x à la puissance n باش تولي تعطيني x à la puissance 0 داكور. والثاني دركا باش يولي الكوفيسيون هذا نبدا 2 لا بويسونس باش يمد لي 4 واش لازم نحط من تحت في الكوفيسيون باش يمد 4. سي فو ميتي سي ان ايكال 0 بور كو n égale à 1. لا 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 ما فهمتونيش. شوف في النيميراتور كيل est le coefficient نحطه في النيميراتور باش lorsque je pose n égale 0 j'obtiens 1. 1 plus 2. n plus 1 وعلى n plus 2. Monsieur 2 تبعوني وعلى n plus 2 de la puissance 1 plus 4. بالعقل الساعه Parce que n égale à 0. هي ان ايكال 0 يا كاين لو نومبر كي تاجوتيه للزيرو باش يمد لك 1. 0 plus 1. دونك تو اجوت 1 سي 1 2 بلس plus 2 puissance 2. لا خلي نبدو بالنيميراتور هو الاول سي 1 بلس 1 في النيميراتور سي 1 بلس 1 والتحت دونك تحت بور اوبتينير 2 4 puissance 2 plus 1 plus 2. فوالا 2 puissance 1 plus 2. Voilà, pour avoir 4 هنا, parce que lorsque vous mettez ici 0, vous allez obtenir 2 à la puissance 4, 2 à la puissance 2, c'est-à-dire 4. هاي l'expression. بس حتبدا من 1 égale 0. Il faut mettre 1 égale 0 هنا, parce que راح تجمعوهم كل les 3 séries يبدو كلها ب 1 égale 0. ما تقدروش تجمعوهم, donc vous les ajoutez une à une. واحدة تبدا من 1 égale 1 والأخرى تبدا من 1 égale 2 ولا 1 égale 0. non, لازم يكونوا كلهم في نفس les mêmes indices. خلاص بركا j'obtiens donc نكتب دركا g de 2x نجمعهم كلها. voilà g de 2x est égal à donc somme de 1 égale 0 jusqu'à l'infini. donc عندكم عملية 3 هذه نزيد كي تحبوا. donc هنا j'obtiens نزيد نكتبها هذه 1 sur نكادراها باش كم سا باش كلها درت avec هنا valeur absolue de x الريون de convergence تاعها هو 2 et je l'encadre aussi parce que الاخرين كلها انكادريتهم. هذه لا تروزيام اللي لقيناها. دونك فوالا جاجوت لي 3 سيري نجوتيهم لبعضهم. دونك كلهم اكس على بيسونس 1. دونك الاولى جو فو رابيل بون نفكركم الاولى بون كانت لا بروميير سيتي بون 2 à la puissance n fois x à la puissance n. فوالا دونك لا بروميير كانت دونك on va les ajouter une par une. دونك عندنا لا بروميير كانت هذه donc c'était donc voilà donc الاولى خلاص كانت جو كرو 1 sur x moins 2 كانت لا بروميير واش كانت عندنا كانت n à la puissance moins 1 sur 2 à la puissance n plus 1 فوالا fois x à la puissance n. يعني ام قدامي انا قاعد نشوف فيهم. دونك انا moins 1 sur 2 à la puissance n plus فوالا لا بروميير بلس بالعقل بعد فاكتوريز on factorise كلش في x 1. La deuxième كانت 2 à la puissance 1 plus 2 à la puissance 1. Et enfin هذه اللي صبناها درك donc plus هنا n plus 1 divisé par 2 à la puissance n plus 2. كلش هنا كل x à la puissance. le développement c'est ça. Donc on obtient en faisant cela donc on obtient donc moins 1 sur 2 à la puissance n plus 1 plus n plus 1 sur 2 à la puissance n plus 2
plus 2 à la puissance n, donc x à la puissance n. n égale 0 حتى l'infini. Avec le rayon de convergence, à quoi واش من rayon de convergence نحطها c'est le minimum تاع les 3. Un demi. Inférieur. 1 demi. Un demi. 1 demi, voilà. Pour valeur absolue de x inférieure à 1 demi. Voilà, donc هذه la série, هذه la fonction الأولى, le développement تاع la fonction الأولى. Bon. Donc une photo, donc on passe, si vous permettez, donc نرجعوا شوية la fonction الأخرى هي donc les fonctions qu'on doit donc faire le développement تاعهم. Donc أنا باقي في donc نرجعوا l'exercice je pense. Bon comme vous voulez نرجعوا l'exercice numéro 1, نرجعوا l'exercice نرجعوا donc suite نكتبوا هنا c'est pas l'exercice numéro 1 parce que درنا l'exercice numéro 1. Donc suite de l'exo 1. C'est-à-dire on va s'intéresser insérer بقات لنا une fonction نفكركم هي juste نشوفوها la fonction هذه. donc نرجعوا شويه bon si vous permettez هنا نقول لكم على la fonction اللي مازلت ما ديفلوبيناش. ارجعوا كل l'exercice numéro 2 numéro 1. donc la fonction اللي مازلت هي donc c'est la fonction إذا نرجع التكست تاع باسكو عندي مكتوب. voilà je le trouve voilà. donc c'est la partie 6 donc c'est 6 donc نسموها bon on va l'appeler donc 6 il y a la partie la fonction 6 f de x نكتبوها f de x est égal à 4 plus x au carré le tout à la puissance moins 3 demi. voilà. ou bien في l'exercice 2 ولا في l'exercice 2 vous avez racine carrée نتاع 1 plus x sur 1 moins x حاجه كيما هذه. دونك هذوما كل شوف هذوما لي فونكسيون هذوما كلها هذوما لي فونكسيون. دونك سو سون دي فونكسيون اللي تكتبوا على الشكل هذا. دونك سو سون دي فونكسيون اللي تكتبوا على الشكل هذا f de x bon هذه الكات نجمو فاكتوريزا سي با غراف. f de x est égal à 1 plus u le tout à la puissance alpha avec هنا alpha c'est un réel alpha il appartient à 1. bien sûr لازم تكون ال u في un voisinage de 0 تكون u في un voisinage bon بسرعة rapidement نعطوا الديفلوبمون تاع لا فونكسيون هذه rapidement. donc rapidement bon هذه la fonction 1 plus u là de façon générale 1 plus x la puissance alpha هذه قلنا عليها بلي par définition c'est exponentielle تاع alpha fois ln par définition 1 plus x. هذه c'est une fonction composée. c'est une fonction composée. bon نقول لكم الديفلوبمون تاعها هذه bon هذه مازلت ما تكلمتش على حاجه نتكلم لكم عليها بسرعه برك rapidement. si on a supposons qu'on a une fonction f qui est infini par exemple في un intervalle i epsilon donc هنا i epsilon هذا avec هنا epsilon هو l'intervalle هنا par exemple moins epsilon plus epsilon elle est indéfiniment dérivable. et lorsque donc je fais est-ce que vous entendez? Oui, monsieur. Oui, monsieur. هذه انا قلنا باللي ما يكفيش باللي تكون فونكسيون دو كلاس سي انفيني باش هذا الزيرو باش يكون عندها ان ديفلوبمون اون سيري اونتيير ما يكفيش سا سوفي با. دونك لازم نعمل لا فورمول دو تايلور si le reste نتاع تايلور donc il tend vers 0 lorsque n tend vers l'infini pour x appartenant à moins epsilon plus epsilon alors عندها un développement en série entière. ou bien si encore par exemple si condition suffisante بركا عندنا quel que soit n ou quel que soit x appartenant à هذا l'intervalle هذا vous avez toutes les dérivées f indice n de x هنا تكونوا donc كلهم majorés par une constante كلهم bornés les dérivés كلهم sont bornés par exemple كيما السينوس الكوسينوس هذو ما يتوفر فيهم الشرط هذا باسكو لي ديريفي كلهم راح يكونوا كلهم اقل من 1 pour tout x pour tout n. هنا la fonction si on a ces conditions soit le reste ou bien le reste Rn de x donc il tend vers 0 lorsque n tend vers l'infini في الحالة هذه donc هنا f de x تكتب شوف f de x تكتب c'est la somme de sa série de Taylor. افهموا مليح هنا والله سيرة ماكلورا هنا تكتب سو لا فورم هذه somme n égale 0 حتى l'infini. دونك هنا لي كوفيسيون ان نعرفوهم اون بو لي كالكولي هما
les dérivés A1 est égal à la dérivée d'ordre 1 في النقطة 0 divisé par factoriel 1 multiplié par x à la puissance 1. فهمتوا les coefficients comment je trouve le coefficient هنا les coefficients تاعنا هنا est égal à هنا la fonction f معروفة elle est de classe infinie. Donc je peux calculer toutes les dérivées في le point 0. Donc calculer هنا les coefficients A1 x1 تاع la série هما la dérivée d'ordre 1 في النقطة 0 divisé par factoriel 1. C'est pas le développement limité هذا la formule là c'est une série entière. هنا c'est une série entière. Comment je calcule le rayon de convergence تاعها؟ كيف نكالكولي le rayon de convergence تاعها؟ La limite à A1 sur A. هي أنا معروفة هنا سي سامبل. إذا كان باغ اكزومبل راسينانيان باغ اكزومبل راسينانيان نتاع موديول تاع لا ديريفي دوردر 1 في النقطة 0 هنا ديفيزي بار هنا فاكتوريال 1 هنا ولا دالومبير جو بو يوتيليزي دالومبير اوسي كيف هذه إذا كان هذه طون ديفير باغ اكزومبل ان نومبر رو الريون دو كونفرجونس تاع لا سيري هو ايتيغال ا 1 sur 1 sur 1 كالكوليها كيما نكالكولي كوم جو كالكول لو ريون دو كونفرجونس تاع لي سيري اونتيير نورمال الA1 هنا معروف حبيت نقول لكم لوسكون ديفلوب اون فونكسيون دو كلاس سي انفينيون سيري اونتيير الكوفيسيون معروف الكوفيسيون تاعكم A1 معروف اذا كان لي كونديسيون هذو متحققين لو راست لي طون ديفير زيرو هذا كونديسيون نيسيسير سوفيزونت ولا لي ديريفي دوردر 1 كلهم بور توت اكس بور توت ان ماجوري دونك لا فونكسيون تاعي كاين لا سيري ديفلوبمون تاعهم سيري اونتيير سي سا سيري هذه يسموها لا سيري تايلور اسوسي لاف مش الديفلوبمون تايلور يسموها لا سيري دو تايلور نتاع اف لا فونكسيون elle est égale la fonction elle est égale à sa série de Taylor elle est égale à sa série Taylor وعلاه قلنا الكلام هذا pourquoi on a dit ça باش نلقوا الديفلوبمون تاع 1 plus x à la puissance alpha pour trouver le développement. دونك انا عندي اون ديمونتر شوفوا بالنسبه ل 1 plus x نكتبوا هنا 1 plus x à la puissance alpha. Donc pour trouver les coefficients A0, A1, A2, etc. يكفي اني هذه لا فونكسيون باغ اكزومبل هذه جو لا ديريفها on appliquer les mêmes formules كيما باسكو عندي فونكسيون كومبوزي هذه لا فونكسيون تاعي هاي هنا مكتوبه بالاكسبونونسيال واللوغاريتم دونك باش نلقى لا ديريفي دونك لازم نكالكولي لا ديريفي دوردر 1 ومن بعد نصيبها نلقى لا باغ اكزومبل هنا هذا ديريفي واش تمد لي انا تمد لي الفا ملتيبليي بار 1 بلس اكس عندها نفس لا فورمول كيما شغل الفا ستانونتي ناتورال الفا موان زا كي نطبقها في زيرو واش تمد لي دونك انا سافو دير كو اف بريم في البوان زيرو تيغال كوا هنا تيغال ا J'ai alpha moins 2 fois alpha moins 3 etc. لا الديريفي الاولى واش تمد لي الفا بويسونس الفا موان Alpha في البوان زيرو هاو تحطوا اكس ايكال زيرو هنا هذه وهنا لو تو لا بويسونس زيرو الفا بويسونس الفا موان لا الفا الفا سي با الفا دونك يبقى لي هنا الفا الترم هذا يولي يقرا 1 دوزيام ترم في البوان زيرو يمد لي 1 دونك يبقى الفا ومن بعد نديرو اف سكوند برك هنا تولي دوزيام 1 بلس اكس دو تو لا بويسونس الفا لا ديريفي نتاعها لا ديريفي سكوند هنا ايتيغال ا دونك انا نديريفي لا فونكسيون تمد لي الفا ملتيبليي بار alpha moins 1 multiplié 1 plus x le tout à la puissance هنا alpha moins 2 كي نطبقها في الزيرو دونك تولي اف سكوند في البوان زيرو واش يبقى الفا موان 1 اكسيتيرا دونك انا لي ديريفي كلها اكسيتيرا نرجع هذا باش دوك نمد لكم لا فورمول باش تعرفوا منين جات لا فورمول دونك جوبتيان لا ديريفي دوردر 1 درك شوفوا مليح كاسكو رمارك هنا ريغاردي بيان كاسكو رمارك هنا عندي لا ديريفي نكتبها بالدو خير دو دونك بون نزيد نعمل تروازيام باش تشوفوا لا فورمول اف 3 نعمل لا ديريفي دوردر 3 في البوان زيرو الي تيغال كيف الفا نطبق لها نفس لا فورمول تولي لا فورمول هنا تولي الفا ملتيبلي بار الفا موان 1 ملتيبلي بار الفا موان 2 1 بلس اكس الفا موان 3 تولي الفا موان 3 دونك هنا اف 3 تولي الفا ملتيبليي بار الفا موان 1 ملتيبليي بار الفا موان 2 شوفوا في الكالكول تاع لي ديريفي هذوما عندي 3 وين نوصل في نوصل حتى الفا موان 2
ما نفوتش حتى الالفا موان 3 نحبس فيه 3 ونقص لها 1 3 ونقص لها 1 صافي دير كي نوصل لا ديريفي دوردر 1 في البوان 0 موان فوالا تولي ايكال نكتبها على الشكل هذا تولي ايكال الفا multiplié par جينا موان moins 1 multiplié par Alpha moins alpha N. 2 jusqu'à نوصل هنا الفا moins n moins 1 n moins 1 وتحبوا تكتبوا على الشكل هذا الفا موان ان موان 1 ولا الفا موان ان بلس ان تحت البارونتيز مي جو بريفير تكتبوها كيما هكذا خلاص دونك هذه هذوما لي ديريفي دوردر ان كلهم دونك سيتادير ديفلوبمون تاعي واش يولي دوك نكتبوه الديفلوبمون تاع دونك جوبتيان ريغاردي بيان دونك جوبتيان في الفوزيلاج دو زيرو لا فونكسيون هذه 1 بلس اكس هاو الديفلوبمون تاعها على بيسونس الفا لا سيري اونتيير نتكلم على لا ايتيغال ا الاول سي اف دو زيرو معناتها تهز 1 بلس اكس على بيسونس الفا وترومبلاسي اكس بار زيرو كيسكو تو تروف اون تروف 1 بعد اف بريم دو زيرو قلنا ايتيغال ا الفا الفا ديفيزي بار فاكتوريال 1 نخلوها اكس بلس ثاني قلنا اف سكوند في البوان زيرو هو الفا ملتبلي بار الفا موان 1 ديفيزي بار فاكتوريال 2 فاكتوريال اكس على بويسونس 2 بلس اكسيتيرا لو تيرم دونك لو تيرم جينيرال نكتبوا لو تيرم جينيرال دوكا هو الفا ملتبلي بار الفا موان 1 ملتبلي بار الفا موان 2 جوسكا الفا موان ان موان 1 لو تو ديفيزي كلها ديفيزي بار هنا كلها ديفيزي بار ان فاكتوريال اكس على بويسونس 1 بلس وتبقى لا سيري بيان سور سي با ديفلوبمون تايلور هذا سي با لا فورميل تايلور هنا سي تو سيري لا سيري الترم جينيرال تاعها هو هذا كاين اللي تشوفوا فيه هنا بون المعلومه اللي عندنا لوسكون كالكول ريون كونفرجونس تاع لا سيري هذه نخليكم ديروها اكزرسيس عندكم لي كوفيسيون هنا اون تروف هنا نعطيكم الوحده ا ريغال هذه لا سيري هذه ا ريغال 1 دونك ريون كونفرجونس تاعها هو 1 كيما لا سيري 1 سور 1 موان اكس سي لا ميم عندها هذا الريون كونفرجون تاعها ايكال 1 تفكروها مليح هذه باسكو من بعد نطبقوها في ليكزرسيس بهذا ليكزرسيس بهذه لا فورمول هذه اون فا تروفي تو لي ديفلوبمون ليميتي لي ديفلوبمون سيري اونتيير اللي نحتاجهم دونك سورتو هذا نعم باردون شو ما بيناش بلي الاران طوندي فيغ زيرو كيف لا تيوري هذا نقولوا نضيعوا الوقت لازم لها ساعه كامله بور ديمونطري سا نجو كيمدوها لنا نديروها نورمالمون لا نورمالمون لا انا نقولها لكم نورمالمون اذا امواك يعطوكم بروبليم يولي بروبليم هذه في شوفوا مليح هذه با فاسيل هذه باش ديمونطري كو لو اران يطوندي فير زيرو انا جو كروا سي ان اكزرسيس عطيتونا في لا سيري تي دي تاع البريمير اني بور جوست برك بروفوار بلي لو ريست دو لا فورمول دو تايلور tend vers 0 lorsque 1 tend vers l'infini. Dans la fonction هذه 1 plus x à la puissance alpha. Mais c'est pas مش حاجة سهلة. لازم لها au moins يكون نديروها ان اكزرسيس نقعدوا فيها غير هنا الفو سافوار كالكولي. هنا البوت تاع ما نظنش كاين يعطوكم ان اكزرسيس اللي فيه انك ديمونطري كو لو ريست تاع لا فورمول تايلور توندي فير 0. سا ميطون باسكو سورتو هذه بون اللي يحب يشوف لا ديمونستراسيون تاعها كاين في قطع اللاب دونك يهز قطع اللاب دونك في لابارتي تاع لي سيري اونتيير دونك يديمونطري في قطع اللاب سي ديمونطري كاينه نعطيكم حتى لاباج في قطع دركا اللي يهمنا هنا هو الكالكول دونك اون فا كالكولي نقدروا نديمونطري ما سمعتكش نقولوا بالاران هذاك يطوندي للزيرو كيف عاودي السؤال تاعك عاودي ديمونطريو بلي هي كونفرجونت يونيفورممون باش نقولوا بلي لو ريست يطوندي للزيرو لا دخلتوا فو ميلونجي ان بو لو نوسيون جماعه هنا نتكلموا على الديفلوبمون اون سيري اونتيير اون بارل دو ديفلوبمون اون سيري اونتيير هنا عندك شوفوا مليح عندك اون فونكسيون انديفينيمون هذه لا فونكسيون 1 بلس اكس على بيسونس الفا اللي انديفينيمون ديريفابل معناها تقدر تكالكولي بور توت ان تو بو كالكولا ديريفي دوردر 1 في النقطه 0 divisé par factoriel 1. C'est-à-dire tu peux construire la série هذه x à la puissance 1. Donc la série هذه est-ce qu'elle est égale à la fonction ولا لا؟ هنا شرط لازم مكافي باش تكون لا سيري هذه تكون égale à la fonction
في pour x appartenant à moins r rayon de convergence لازم هنا الشرط لازم الكافي انه كي تكتب انت على فورمول تايلور هنا لو ريست هذا rn de x يكونفيرجي فار 0 lorsque n tend vers l'infini. هذا شرط لازم وكافي. هذا واش لازم تفهم سي تو برك. هنا في لي فونكسيون اللي تيب اللي عطيناهم قبل كوسينوس والسينوس والاكسبونونسيال كلهم هذوما يفيريفيو لا بروبريتي هذه. في باغ اكزومبل الاكسبونونسيال والسينوس والكوسينوس هنا pour tout x appartenant à r, c'est-à-dire le rayon de convergence terme il est infini. Donc vous avez développement en série entière, en série Taylor, donc pour r كامل. D'autres fonctions qui m'ont dit 1 plus x à la puissance alpha, هذا ما أنا كالكوليناهم، on a calculé les coefficients هنا على فونكسيون هذه لا سيري تايلور. هذه لا فونكسيون تاع 1 plus x à la puissance alpha. لو ريست يتكتب على الشكل هذا حتى هو عنده يكتب على الشكل هذا كيما راه مكتوب هنا. دونك عنده شكل يشبه هذا. دونك اون ديمونتر في لا تيوري اون ديمونتر كو سو ريست طون ستادير انتم واش يهمكم انتم اللي يهمكم باللي في الانترفال هذا واش لازم تشدوا في الاكزرسيس هذا. اسكو فو مونتوندي سيل فو بلي؟ وي مسيو وي لا كونيكسيون مازال. وي اللي يهمنا هو في الانترفال هذا موان ار بلس ار في الانترفال هذا لا 1 بلس اكس على بيسونس الفا ايت ايكال على سيري هذه. هذا واش شدوا هذه سي بون ما نزيدوش اكثر من هذا. Monsieur, وي R égale toujours à 1. Donc c'est quoi? pour cette fonction pour 1 plus x à la puissance alpha. Oui. Bien sûr, قلت لك نعطيك في هذه ستون افيرماسيون سي ان تيورام اون لو كالكول نقدروا نكالكولوه. طبقي دالامبير لا سيري هذه تلقى 1 tu vas trouver 1. طبقي دالامبير Oui, d'accord. طبقي دالامبير لا سيري هذه هاي هاو ان تاعك راك تشوفي ان كيف داير هاو ان تاعك avec alpha alpha الشرط الوحيد على الفا انه ديفيرون دو موان 1 ديفيرون دو موان 1 الفا يكون ديفيرون. Donc monsieur اللي كان يمدوها لنا نعم نقدروا بلا ما نطبقوا théorème d'Alembert نقولوا ديريكتومون بلي R égale à بيان 1. سور. طب هي tu n'es pas obligé d'appliquer à moins que يقول لك يعطيك يقول لك démontrer que pour la fonction 1 plus x à la puissance alpha donc trouver de développement القيه الديفلوبمون. انت باش تلقى الديفلوبمون ديري لا تكنيك اللي درتها درك انا كالكولي ديريفي دوردر ان كلها تحطيهم في البوان زيرو تسيبوها معنا لقيناهم اون تروفي هذا الترم اللي عندك هنا لا سيري نتاعك 1 بلس اكس على بيسونس الفا ايت ايكال سوم هاي كتبتها لك انا دونك نكتبوا هنا اذا كان حاب فريمون ديمونطرو هذه ايت ايكال ا سوم دونك هنا سوم اف ان في البوان زيرو divisé par factorial 1 x à la puissance 1. Et tu vas calculer, tu vas avec f1 de 0, on l'a calculé, est égal à, on l'a calculé, est égal à alpha, est égal à alpha, multiplié par alpha moins 1, multiplié avec ça, حتى نوصل alpha moins, on l'a calculé ensemble maintenant. là le coefficient f1 de 0. Donc إذا كان an, le coefficient an à la série نتاعك est égal à f1 de 0 divisé par factoriel 1. Donc tout ceci divisé par factoriel. Et tu calcules 1 plus 1 sur 1, tu fais limite lorsque 1 tend vers l'infini, tu vas trouver 1. Tu vas trouver 1. Ah, le raisonnement. Bon, on ne peut pas كبير. Donc là, il ne nous reste pas beaucoup de temps. Mais c'est un exercice كامل. Donc le développement de cas, comment on fait? Comment on applique cette formule pour développer, justement, pour développer la fonction تاعنا هي نفكركم باللي 4 plus انا كتبتها maintenant. Donc il y a voilà la fonction هي voilà la fonction donc on va développer donc la fonction 4 bon نعاود نكتبها la fonction هي bon اذا كان نسموها f de x on va développer donc هنا f de x نسموها f de x معليش est égal à donc قلنا باللي 4 plus x2 4 plus x au carré 4 plus x au carré le tout à la puissance moins 3 demi moins est-ce que vous entendez est-ce que مازال الصوت موجود وي مسيو وهذه il faut l'écrire هنا il faut l'écrire sous la forme 1 plus x à la puissance alpha donc لازم نخرجوا الكات هذا il faut يخرج الكات هذا il faut يخرج donc انا comment on écrit donc انا نكتبوا هنا est égal à donc est égal نخلوها
Donc, on a le 4, on a en facteur 4 facteur 2, 1 plus, on a x2 sur 4. x2 sur 4. Le tout à la puissance, hein, le tout à la puissance, là, le tout à la puissance, moins 3 demi. Et ceci est égal à, donc on a, est égal à, donc on charge le 4, donc est égal à 4 à la puissance, moins 3 demi, multiplié par 1 plus x2 sur 4. Il faut تكتبوها sur la forme 1 plus e, sinon ما تقدروش تديفلوبها. 1 plus, on a le tout à la puissance, moins 3 demi. Donc, moi, 4 à la puissance moins 3 demi, il y a 1 huitième. Est égal à, ceci est égal à 1 huitième, multiplié par 1 plus x2 sur 4, le tout à la puissance, moins 3 demi. Donc, هذه تكتب sur la forme égale, نكتبها est égal à 1 huitième, multiplié par 1 plus u, le tout à la puissance alpha, avec هنا كما قلنا درك e est égal à x2 sur 4, et alpha est égal à quoi? Est égal à moins 3 demi. Donc alpha égale moins 3 demi. كاين الكالكول هنا ردوا بالكم الى جا دي كالكول هنا كاين الحساب. هذه بون بريميرمون دوك نبداو نكالكولو اون فا تروفي لا فورمول جينيرال بشويه نلقاو لا فورمول جينيرال. دونك هذه الساعه وين ريون كونفرجونس تاعها تاع كوا inférieur à 2. بالعقل لا بس نكتبوها هنا فالور ابسولو دو او inférieur à 1 équivalent هنا valeur absolue de Racine de 4, alors valeur 2. absolue de x au carré divisé par 4 inférieur à 1. Équivalent valeur absolue de x au carré inférieur à 4. C'est-à-dire valeur absolue de x inférieur à 2. Égal à 2. Voilà, donc rayon de convergence تاعها déjà égal 2. Donc هنا déjà على بالنا وين الديفلوبمون هذا il est possible في l'intervalle moins 2 plus 2. Voilà, هذه الحالة الأولى. Bon, donc maintenant, هنا vous n'avez pas le choix. Vous avez, شوفوا هنا, vous avez alpha égale, هنا on va calculer terme, نبدو بالعقل. Alpha égale moins 3 demi. نبداو هنا pour n égale 0, vous avez n égale 0, n égale 1, n égale 2, نبداو نكالكولو terme à terme حتى يخرج الشكل. On va avoir donc la forme générale تاع الديفلوبمون. Parce que vous allez avoir بلي تخرج لنا une forme générale. Bon, qu'est-ce que vous allez, bon, je vais faire هنا parce que على بالي هنا بلي 1 plus e نزيد نفكركم 1 plus e la formule générale à la puissance alpha est égale à هذه عاودوا la formule 1 plus terme الثاني plus قلنا alpha plus troisième terme alpha multiplié par alpha moins 1 divisé par factoriel 2, c'est-à-dire divisé par 2, x. Ah pardon, on a alpha x, on a 1 plus alpha x. Vous entendez? Oui. Ah, d'accord. Donc, le coefficient de x. Le coefficient de x2, c'est alpha multiplié par alpha moins 1 divisé par factoriel 2, c'est maintenant 2, x au carré. On va calculer 3 à 4 termes. Plus, هنا n égale 0, n égale 1, n égale 2, n égale 3 donc. Alpha multiplié par alpha moins 1 multiplié par alpha moins 2 divisé Monsieur تما نعم Monsieur X ما دايرينها بالأو. درنا اي باردون bon نكتب هنا جو بيكرير هنا باردون سي فري vous avez raison دونك نكتب هنا نكتب او معليش نكتب او سي با غراف بعد نعوض بالاو معليش دونك هنا جو في افاسي vous avez raison donc e au carré هنا دونك هنا نخليها على الشكل هذا نكتب 2 هي الحقيقه سي فاكتوريال 3 دونك سي 2 ملتيبلي هذا البوان سي ملتيبلي 3 e au carré بالعاني كتبتها كيما e au carré بلس نزيدو نكتبو الكاتريام ترم تبان لا فورم جينيرال الفا multiplié par alpha moins 1 multiplié par alpha moins 2 multiplié par alpha moins 3 divisé par factoriel تولي هنا factoriel شحال factoriel 4 donc 2 multiplié par 3 multiplié par 4 هنا e à la puissance 4 bon نحب جمع plus etc معناها لا فورمول جينيرال بلوس دونك انا نكتب لا فورمول جينيرال بلوس لو تيرم جينيرال تكتب على الشكل هذا بلوس
alpha multiplié par alpha moins 1 multiplié par alpha moins 2 multiplié par حتى نوصل alpha moins n moins 1 كما قلنا قبيلاتك. Le tout divisé par نخليها هذه نكتبها معليش فاكتوريال الان معليش U puissance 3. U على بي سي فري سي فري سي فري سي فري. دونك هنا دونك عندنا الفا دونك انا غلطنا دونك انا في اون ايرور. هنا تروازيام عاود الغلطه وين الغلطه في هذا الغلطه في هذا باسكو هذا يو على بيسونس 2 هنا سي يو على بيسونس 2 تحبس ان موان 1 الفا على ان موان 1 بصح هنا سي يو على بيسونس هنا سي يو على بيسونس 3 هنا سي يو 3 وهذا دونك اللي بعده هو يو على بيسونس 4 باسكو 3 يو على بيسونس 4 فوالا. Vous êtes d'accord? باش لهاد اكس نبدلها بالاو. أنا بدلتها بالأو بدلت بالأو جي شونجي أو مازالت وين تشوفي فيها ان بلوس ماشي سي ما مازالت هذه برك صح داكور هذه برك يا ألفا ألفا أو فوالا. هنا أو لا بيسونس هنا أن بلوس اكسيتي بلوس تبقى ديفلوبمون يبقى بون جو في كالكولي لي بروميي تيرم برك رابيدمون لي بروميي تيرم باش تعرفوا الشكل العام باسكو الشكل العام سي إلي امبورطون. دونك الشكل العام شوفوا مليح. دونك عندي ان ايغال 0 pour n égale 0 هي 1 pour n égale 1 les coefficients calcule les coefficients pour n égale 1 c'est n égale 1 donc عندي الفا دونك نخليها جو لا لاس الفا سيتادير فكركم بلي الالفا نتاعي هنا يتقال كوا الفا نتاعي moins 3 sur 2 moins 3 sur 2 moins 3 sur 2 donc هنا c'est le coefficient نتاعي هنا هو moins 3 sur 2 donc هنا n égale 1 j'obtiens moins 3 divisé par 2 n égale 2 donc n égale 2 donc qu'est-ce que j'obtiens pour n égale 2 le coefficient هو bon نكتبه c'est alpha multiplié par alpha moins 1 divisé par 2 rapidement est égal à quoi est égal à نكتبها moins 3 demi multiplié par moins 3 demi moins 1 divisé par 2. Il ne faut pas نغلطوا il ne faut pas se tromper. هذا le coefficient تاع x au carré, c'est le coefficient تاع alpha multiplié par divisé par 2. Donc alpha c'est moins 3 demi ومن بعد moins 3 demi moins 1. Ceci est égal à quoi? 3 sur 8 لا il faut نكتبوها على واحد الشكل معين. Donc c'est moins 3 demi multiplié par moins 3 demi moins 1 واش تمد لي؟ Donc c'est moins 3 moins 5 sur 2 moins 3 moins 5 moins 15 sur 2 moins 5 sur 2 moins 5 très bien. Donc هنا نخليها moins par moins تولي plus donc تولي تبقى 5 divisé par 2 5 divisé par 2 le tout divisé par 2 هذا درك bon لا مش moins moins par moins تولي plus moins par moins تولي plus donc هنا نكتبها على Ça, c'est الشكل 15 sur 8. لا ما نخليها 15 sur 8. لا ما تكالكولوش خلوها كيما هكا يتقال 3 multiplié par 5 وال2 هذاك يهبط لتحت دونك تولي 2 multiplié par 4 خليها الشكل هذا خير باش تخرج لكم لا فورم جينيرال باسكو يفو كري لا فورم جينيرال شايفين سي 3 malheureusement تكتبت لنا لتحت سي 3 multiplié par 5 divisé par 2 multiplié par 4 نزيدو n égale 3 vous allez voir la forme. Donc c'est alpha multiplié par alpha moins 1 multiplié par alpha moins 2 divisé par 2 factoriel 3. C'est 2 multiplié par 3 égal. Calcula. L'oula calculinaha. Donc l'oula c'est 3. 3 sur 2 fois 5 sur 2 fois 7 sur 2. Multiplié par 5 demi. Allez, c'est bon. T'as la troisième. Il y a alpha. Donc c'est moins 3 demi, moins 3 demi, moins 2. Moins 7 sur 2. moins 7 sur 2 D'accord. Donc divisé par 2 multiplié par 3 égale هذه واش يبقى فيها دونك هنا تولي نيجاتيف دونك تولي موان باسكو عند موان 7 sur 2 والاخرى بوزيتيف دونك كيف دونك هنا تولي موان 7 sur 2 سيتادير تولي شوفوا مليح تولي 2 نهبطوا لتحت تولي 3 multiplié par 5 multiplié par 7 divisé par
2 اللي كان لتحت دونك شحال كاين 2 لتحت اي موان هذه الاخرى سي موان 7 سور 2 يعني الموا حطيته هنا و2 نهبطوا لتحت دونك تولي 2 و 3 فوا 2 6 2 fois 2 fois 3. باردون واش يبقى 2 fois 6. 2 fois 6. شحال كاين 2 fois 2 fois 3. شحال كاين 2 شوفوا 2 fois 6. كاين 1 2 3 2 وزيدهم 2 اللي لتحت دونك يولوا 4 2 داكور يولوا 4 2 vous êtes d'accord Oui, monsieur. كاين 4 2 هنا شوف من تحت في النيميراتور كاينوا 3 2 في الدينوميناتور كاين 1 2 دونك صافي يولوا اون تو يولوا 4 2 دونك كيف نكتبهم 2 الاول نكتبوا 2 multiplié par دونك جو برون parmi les 3 اللي مازالوا زوج نحطهم مع بعضهم واش يوليو 4 2 à la puissance 3. لا بالعقل سي 6. سي 2 ملتيبلي بار واش يبقى 2 ملتيبلي بار 3 سي 6 6. هاو الشكل اللي حبيتكم توصلوا له شوف لو كون تزيدوا تكملوا دركا ان ايغال 4 شوف هنا سي بور ان ايغال 3 الكوفيسيون est égal شوف بور ان ايغال 2 بور ان ايغال 1 سي موان 3 ديفيزي بار 2 بور ان ايغال 2 سي 3 ملتيبلي بار 5 ولتحت 2 ملتيبلي بار 4 pour n égale 3 c'est 3 multiplié par 5 multiplié par 7 divisé par 2 multiplié par 4 multiplié par 6 donc le كون نكمل n égale 4 donc تقولوا لي انتم n égale 4 شوف كيعود n Monsieur égale 3 fois 5 fois 7 fois 9. est-ce que je mets plus ولا moins كيعود n égale 4 شوفوا مليح هنا بليس. plus voilà donc هنا نحط هنا plus je mets pardon هنا في الاكسبرسيون تاعي هنا فوالا هنا شوفوا كيعود ان بار سي بلوس كيعود ان امبير سي موان دونك هنا ان ايغال 4 سي بلوس دونك هنا جو مي ان ايغال 4 سي بلوس دونك تولي هنا بالشكل هذا 3 ملتيبليي بار 5 ملتيبليي بار 7 وين نوصل جوسكا كل ترم نوصل 9 فوالا 9 exactement divisé par 2 multiplié par 2 fois 4 fois 6 fois 8. fois 6 fois 8 دركا بور ان كيلكونك دركا تعطوني لا فورمول بور ان هنا البوت كله باش نوصلوا بور اريفي على فورمول جينيرال دونك بريميرمون باش سي ان اي بار سي بوزيتيف سي ان اي امبير سي نيجاتيف دونك سي موان 1 نحطوا موان 1 على بيسونس À la puissance. ان فوالا بعد جيكري 3 من فوق 3 multiplié par 5 multiplié par 7 وين نحبس جوسكا كل ترم جمالات شوفوا هنا ان ايغال 4 vous obtenez 9 9 par rapport à 4 واش تكتب كيفاش تكتب كومون ça s'écrit en fonction de n 2 n plus 1. 2 n plus 1. 2 n plus 1 très bien c'est 2 n plus 1 ومن تحت ال 4 par rapport à 8 donc هنا c'est 2 multiplié par 4 2 n. 2 n 2 n. jusqu'à 2 n très bien هاي la formule générale voilà هذه هي la formule générale donc finalement j'obtiens donc quel que soit هنا بالنسبة ل 1 plus e donc j'obtiens quel que soit u appartenant à l'intervalle moins 1 donc هنا قلنا ريون convergence هنا pour u بعد نعوض في x j'obtiens 1 plus e donc la formule هي 1 plus e à la puissance moins 3 demi elle est égale à donc j'écris la formule كتبناها دركا donc هنا نبدا الان نخرجوا لبرا نحطوا وحده نبدا من 1 n égale 1 n égale 1 jusqu'à l'infini donc moins 1 à la puissance n وهنا 3 multiplié par 5 multiplié par 7 jusqu'à jusqu'à قلنا 2n plus 1 2n plus 1 divisé par 2 multiplié par 4 multiplié par 6 jusqu'à 2n. Le tout à la puissance u à la puissance n. Ici maintenant, je remplace, donc là, je remplace u par x2 sur 4, j'obtiens, là, pour, c'est-à-dire, on a pour x appartenant à l'intervalle moins 2, donc à plus 2. Parce que si vous remplacez u égale x2 sur 2,
x2 sur 4 في l'intervalle inférieur à 1, donc on a ça implique que x appartient à l'intervalle moins 2 plus 2. Donc vous allez avoir, on va avoir 1 plus x2 sur 4. Je remplace u par x2 divisé par 4. Égal, égal. Donc 1 plus, donc somme de n égale 1 jusqu'à l'infini. Donc moins 1 à la puissance n. La même chose, نكتب 3, 5, 7, jusqu'à 2n plus 1. Le tout divisé par, donc 2 multiplié par 4, multiplié par 6, jusqu'à 2n, jusqu'à 2n. بصح puisque عندي هنا j'ai u égale x2 sur 4. Donc où je تولي le carré x à la puissance n, qu'est-ce que ça devient? X à la puissance 2n sur 4 à la puissance n. Très bien, x à la puissance 2n, le tout divisé par 4 à la puissance n. Le développement, ceci c'est هذا هو الديفلوبمون تاع 1 plus. Donc هنا rayon de convergence نكتبوا هنا r égale, il est valable pour r égale 2. Voilà comment on obtient. Monsieur, Oui. monsieur, علاش 4 à la puissance n? هاي presque عندكم e, شوف مليح. e est égal à x2 divisé par 4. e à la puissance n est égal à quoi? Est égal à x2 sur 4, le tout à la puissance n. نرجع درك السنة الرابعة متوسط. رابعة متوسط لما يكون عندك كسر هنا a divisé par b à la puissance n تساوي a à la puissance n divisé par b à la puissance n. عندي السنة رابعة متوسط. Donc ceci est égal x au carré à la puissance n c'est x 2n ورابعة à la puissance n هي 4 à la puissance n. فهمتي على pourquoi 4 à la puissance n? Oui, c'est bon, monsieur. D'accord, très bien, c'est clair. هذا هو donc l'exercice هذا واش فيه دونك هنا الفو لازم ديروا الكالكول فو فير لو كالكول بصح هي الاساس هنا هو ديفلوبمون تاع 1 بلس اكس على بيسونس الفا. بون اكزرسيس هذا Monsieur, je m'excuse. عايشك هنا كنا ما كناش قادرين نكتبوها لا فورم تاع arrangement. سمعتكش والله جي با انتوندو. عاودي واش نكتبوا؟ Monsieur, ما كناش قادرين نكتبوها ان de la forme تاع arrangement واش معناها sans faire les calculs هذو كان اوبليجي علينا نكتبوا هذو لي كالكول كامل. معناها ارونجمون جي با كومبري ارونجمون كيفاه ارونجمون؟ Monsieur, هاد لا فورمول probabilité كنا قادرين نكتبوها de la forme arrangement. C'est-à-dire la formule du binôme, la formule du binôme. نو فورم تاع الارونجمون يا اخي الارونجمون تقول لك بلي كيما هكا كيما نخدموا دوكا فاهميني واش معناها يا اخي القانون تاع الارونجمون اصلا هكذا. ما فهمتش انا واش معناها ارونجمون انا فاهميني واش معناها ارونجمون نتفاهموا ساعه المصطلح يعني ما نعوضوش الارونجمون probabilité arrangement كيما عندنا الارونجمون كومبينيزون. ماذا بينا معليش مستعد معك مسيو وي اصلا نكملوا مع زميلتك الساعه نكملوا مع زميلتك ها مسيو قصدها نشوف نكتبوها مثلا موان زا على بويسونس ان بوا اكس على بويسونس ان كيما لي فونكسيون الاخرين. مسيو شغل انا قصدي ها مسيو انا ما قصديش نكتبوا هكذا خياك شغل حنا عندنا باللي كتعود عندنا ارونجمون عندنا خل باللي هي هي كا ان الوغ هنا واش نروحو نديرو يا اخي نقعدو غير نقصو في البسط والمقام يكون ان فاكتوريال كيما هكذا ارونجمون نورمال كيما تاع البروبابيليتي تاع الاحتمالات. كاينش احتمالات يا با دو بروبابيليتي هنا سون دي كالكول اكزاكت. وي على بالي مسيو بصح نحوس لا لوا تاعها شغل بالعقل نتفاهموا. حابه تقولي بلي 1 بلس او على بيسونس الفا تكتبها لا فورمول دو بينوم حابه تقولي تيغال سوم تاع لي سي ام بي حابه تقولي هذه هي شوف مسيو هي لك شغل لا سوم نورمال تاع ا ان اكس ان تلك ا ان ايتيغال الارونجمون تاع الفا. يسموها لا فورمول دو بينوم يسموها لا فورمول دو بينوم لا ارونجمون لا والو دونك يسموها لا فورمول دو بينوم. استني نفهمك حاجه شوفي مليح هذه هنا هذه لا فورمول هذه بور ان اونتي تكون ان اونتي دونك هي تيغال ا فهمتك اون جينيرال نكتبوا هنا 1 بلس اكس دقيقه
1 plus x à la puissance est égal à quoi? Est égal à Cn 0. هذا هو تقول انت كلمه arrangement. نمبر كومبينيزون مش لي كومبينيزون سي ان بي لي سي ان بي سي ان 0 دونك عندك هنا نبداو بهنا c'est-à-dire x هي en général a plus b en général هي la formule هذه مش valable غير pour 1 plus x. Donc عندنا en général يسموها la formule du binôme. عندنا a plus b à la puissance n est égal à, donc est égal à, donc on commence par Cn 0, a à la puissance 0 multiplié par b à la puissance n, plus Cn1 a b à la puissance n-1, plus Cn2, la somme تاعهم a au carré b à la puissance n-2. Puisque عندك plus etc. حتى le dernier terme هو Cn, حتى Cn égale à 1. Donc on a a à la puissance 0 وبعد b à la puissance 1. La formule هذه la formule du binôme. هنا كي دار عندك a égale 1 تولي لك هنا 1 plus و b égale x. Donc c'est clair تولي Cn0 c'est 1, Cn0 a donc b à la, x à la puissance 1. Est-ce que vous m'entendez? مازلتوا تسمعوا فيا؟ Oui, monsieur. x à la puissance 1 plus Cn1 تولي لك x à la puissance n-1 plus الاخر خلاص هو Cn دونك انا 1 تولي هنا 1 توصل على الاخر خلاص تولي 1. هذه لا فورمول تقصدي فيها انت؟ هذو لي زارونجمون تكلمي عليهم انت؟ Oui, monsieur. بصح بالارونجمون ماشي بالكومبينيزون. انا نعرفها بالكومبينيزون. لا فورمول دو بينوم هذه هي لا فورمول دو بينوم. هذه لا فورمول وين فالابل هذه؟ ردي بالك وقتها فالابل هذه بور كال ان فالابل. لازم يكون الان ان اونتي لازم يكون اونتي. لونتي هنا بور ان اونتي داري ديمونطروه لا ديمونستراسيون تدار بور ان اونتي. il faut faire attention. ردوا بالكم في لي فورمول هذوما. هنا vous avez 1 plus x à la puissance alpha. ردوا بالكم 1 plus x à la puissance alpha c'est l'exponentielle, c'est e alpha ln de 1 plus x. Donc هنا باش تكتبها اسكو تقدر تكتب une formule du binôme ب 1 plus x à la puissance alpha. لا ça m'étonne. ما نظنش. Elle est seulement valable pour un entier. Même في les probabilités c'est pour un entier. لما تتكلم انت عن نمبر احنا عندنا elle n'est pas entier هنا c'est un nombre fractionnaire moins 3 demi donc tu peux pas l'écrire. تقدريش tu peux pas. ok. D'accord, monsieur. Oui, فهمت. On peut pas écrire la formule هذه pour un irrationnel racine de 2. مثلا كون عطيتك انا سوبوز عطيتك racine de 2 comment tu vas faire؟ ما تقدريش. دونك يعود كون جا عندي او كاري ولا لا بيسونس 10 ولا دونك يا با دو بروبليم. هذيك سهله خلاص دونك ما كاين حتى مشكل. بون ميرسي مسيو. الوقت داهمنا نعطيكم فكره على ليكزرسيس اللي فيه لا راسين كاري دونك هذاك بون في ساعه نعطيكم فكره باش نحبسوا الحصه. بون نزيدوا شويه دونك on peut rajouter un peu معليش. nous avons un exercice دونك نفكركم فيه. الاكزرسيس هذا هو جوست نشوفوا الاكزرسيس بركا وراه نرجع شويه لنصيدي فوالا. دونك جو سي با كيل اكزرسيس بالضبط. سي نيميرو 2 ولا 3 جو بونس جو كروا 3. دونك هنا l'exercice هو donc développement. Voilà, développement. Voilà. Je pense que c'est l'exo numéro, donc on a exo. Tout le monde connaît le exercice. Je crois 3. Donc développement de la fonction f de x est égal à, donc on a racine carrée. racine de 1 plus plus x divisé par 1 moins x. Voilà, donc هذه la fonction هذه. donc on a solution avec mon solution. نبداو في لا سوليسيون. دونك سوليسيون كيف هنا سي لا فورم. هنا سي اوسي دونك نقدروا نكتبوا اف دو اكس ولا فورم هذه اف دو اكس est égal à donc racine carrée donc تاع 1 plus x divisé par racine carrée تاع 1 moins x et ceci est égal à donc 1 plus x à la puissance 1 demi multiplié par 1 moins x le tout à la puissance moins 1 demi. Donc elle a une méthode directe. Elle est la méthode directe. Donc développe 1 plus x à la puissance 1 demi.
هذه نكتبها نجم نكتبها سو لا فورم نتاع 1 بلس او، نكتبها على فورم، نكتبها على الشكل هذا. بون هذه مكتوبه ديجا، دونك 1 بلس او هنا ديريكت هي مكتوبه 1 بلس او، دونك هنا سي كلار. دونك هذه دونك عندي هنا، دونك هنا نوز افون هنا ديفلوبي 1 بلس اكس على بيسونس 1 دومي سهله. هذه فوزافي هنا الفا ايكال الفا، فوزافي الفا ايكال الفا ايكال 1 دومي، تبقى لها لا فورمول اللي نصيبوها ما كاين حتى مشكل. بون لا دوزيام هي 1 موان اكس، 1 موان اكس على بيسونس موان 1 دومي. هنا ايتيغال هذه نكتبها على الشكل هذا، ايغال 1 هنا بلس موان اكس باش نطبق لها لا فورمول تاع 1 بلس او على بيسونس موان 1 دومي. نستعمل الاولى 1 بلس اكس، بصح رومبلاسي اكس بار موان اكس، رومبلاسي اكس بار موان اكس بيان سور. بصح نهز هنا بيان لا سي با لا ميم شوز باسكو الفا نعمل ديفلوبمون تاع سا 1 بلس او على بيسونس موان 1 دومي هي الاولى. لوسكو جو لا تروف جو رومبلاس او بار موان اكس، نلقى الديفلوبمون تاع 1 موان اكس، هذه سامبل. كومون جو تروف دركا الديفلوبمون تاع اف دو اكس؟ كيف ندير باش نلقى؟ سوبوزون لقيت لي دو ديفلوبمون هذوما، كومون جو تروف لو ديفلوبمون تاع اف دو اكس؟ واش ندير؟ نديرو القسمه. لا ما البرودوي دوسون. لا ما نقسموش، نضربو البرودوي كيف تقسمي؟ واش تقسمي؟ ما ردوا بالكم في لي سيري، الديفلوبمون تاع لي سيري ما كاينش تقسمها، ما كاينش حتى البرودوي ما كانش. هنا واش لو برودوي اللي تعرفوه شوف سوبوزا هذه بالعقل دقيقه برك دوك نكتبها لكم، دوك من بعد نديروا الكالكول، اون فار الكالكول كاين كالكول. ردوا بالكم هنا ايتيغال هذه سوبوزون كو سوسي ايتيغال سوم ا ان، لقينا الا ان سوبوزون لقينا، وهذه لقيناها سوم تاع لي بي ان اكس ان. كومون تروف هذا اف دو اكس هي البرودوي نتاعهم، الاف دو اكس هي البرودوي نتاع الزوز. دونك نحوسوا نحن نحوسوا على اف دو اكس ايتيغال ا، دونك لي فونكسيون ايتيغال ا، هذه نسموها اف 1، هذه نسموها لا بروميير فونكسيون، هذه نسموها اف 1، وهذه نسموها اف 2. في لي فونكسيون ردوا بالكم في لي فونكسيون نوز افون اف دو اكس ايتيغال اف 1 دو اكس مش ديفيزي ملتيبليي بار اف 2 دو اكس. اسكو عندي الحق نكتب ايتيغال برودوي نتاع لا سوم هذه ا 1 اكس 1 multiplié par produit نتاع B1 X1. Est-ce que j'ai le droit de faire comme ça? يكون يمشي نو ندير. انا بصح ما خدمنا حتى شيء، اون ريان تروفي، نحوسوا اون تروف، نحن اون فو سي فري مي اون فو تروفي الكوفيسيون، نحبوا الديفلوبمون تاعها، نحبوا نقول سي ان اكس ان، نحبوا اون فو تروفي سي ان اكس ان. بون سي با مش هذه اللي حبيت نقول لكم. اسكو جي الدروا نكتب هكذا بليتو هكذا؟ وي مسيو. بالعقل اسكو جي الدروا نكتب البرودوي نتاع الكوفيسيون ا ان multiplié par B1 X1 puisque c'est le produit تاع les fonctions. Est-ce que j'ai نو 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 مسيو. بالكم هذه دونك انا تحبوا تكتبوا نو هذه هنا هذه شوفوا هنا هذه تكتبوا عليها دونك هنا نكتب هذه هنا سي فو، نحطوا عليها حتى امام هنا دونجي، هذه نحطوا عليها امام باش نعلقوا عليها، دونك نكتبوا هنا دونك هنا فريمون تيت دو مور هنا فريمون اتونسيون فوالا كومسا دونجي. هذه سي فو غلطه، هذه ردوا بالكم. Lorsque vous avez deux fonctions, la fonction تاعكم les fonctions تكتب comme produit نتاع les deux fonctions، comme produit نتاع les deux fonctions، وتلقاو لا سيري الديفلوبمون تاع لا فونكسيون الاولى كيما لقيناها اف 1، ديفلوبمون تاع اف 2 تسيبوه. pour trouver le développement تاع البرودوي comment on fait كيف نديرو comment on fait مسيو نخرجوا لا سوم دو ان اكس ان. كيف كاسكون في الترم تاعها متزاوج، الترم تاع حتى الكا واش يسموه البرودوي هذا؟ واش يسموه؟ دونك عندنا هنا اف 2 اكس برودوي دو كوشي. الله فيكم برودوي دو كوشي. دونك هنا تولي لنا سوم، هنا نكتبوا هنا سوم سي ان اكس ان افيك هنا نكتبوا هنا اذا كان بيان سور
هنا تولي سي ان ايكال برودوي دو كوشي ايت ايكال ا. دونك انا نكتبو سي ان. اعطوني لا فورمول. Normalement, AN moins K. لا سي ان الكوفيسيون سي ان ايكال ا زيرو. AN fois BN moins K. لا سي سا. لا عنده سي اون سوم سي ا زيرو بي ان بلس A0 BN plus A1 BN moins A. A2 B هنا ان موان 2 بلس اكسيتيرا حتى نوصل للدرني هو ان بي زيرو. شحال فيه ترم؟ هذا سي ان الكوفيسيون سي ان. مسيو وي مسيو نفسه AK BN moins K. كيفاه؟ La somme c'est N. La somme de AK BN moins K. اي حبيت انا حبيت باش نبسط لكم. ايه تنجم تكتبها سي ان سو لا فورم سوم فيني. ما صعبوش نبسطوها باش الناس الكل تفهم ونشوفوها كيف دايره اكسبليسيتمون. جو سي سي اون سوم فيني. قدا فيها ان اليمون سي ان. قدا فيه ان اليمون كومبيان؟ N plus 1 terme. هذا يبدا. شوفوا هنا تحبوا تشوفوها تقدروا تشوفوها من A0 يبدا من A0 حتى ان. دونك فيها N plus 1 ترم. ستادير الA0 يعني السي 0 فيه شحال فيه ترم؟ فيه 1 ترم. سي 1 فيه 2 ترم اكسيتيرا. ها سي 0 ايكال كالكولو سي 0 ايكال ا كوا؟ A0 BN. لا سي 0 A0 بي 0 على A0 سي 0 البرومي الاول ليليمون تاع الديفلوبمون. ليليمون الاول سي 0 سي 1 ايكال ا كوا؟ ايكال A0 بي 1 بلس A0 B بلس A1 بي 0. A1 B سي 0. 2 فيه 3 ترم ايكال 3 ترم. نعم سي با ايكال سي فيه 3 ترم. لي زيليمون تاعو هما سي 2 ايكال A0 0 B2 2 بلس A1 plus A1 B1 بلس A2 plus A2 B0. اكسيتيرا ونكملوا كيما هكذا. دونك هنا باش نصيبوا باش بور تروفي الديفلوبمون تاع لا فونكسيون تاعنا الفو دابور نلقوا لي كوفيسيون A1 كل لي كوفيسيون B1 كلها ومن بعد نكالكولو لي كوفيسيون C1 اون يوتيليزون البرودوي دو كوشي. هذا البرودوي دو كوشي سي ان بو ديليكا شويه لوبيراسيون هذه فيها خدمه شويه. كاينه ميثود واحده اخرى دونك نوتر ميثود موجوده في الكتاب دونك في لا سوليسيون. هذه لا ميثود ديريكت هذه المباشره اللي يحب يخدمها الفالو تروفي لو ريزولتا. دونك اون فاي اكرير نحاولوا نكتبوا. شوفوا مليح نكتبوا هذه 1 بلس اكس. دونك نكتبوها سو لا فورم هذه 1 بلس اكس واش قلنا هنا لا بيسونس 1 دومي multiplié par 1 plus x باردون واش كانت هنا كانت 1 plus x 1 moins x multiplié par 1 moins x à la puissance moins 1 demi. هذه نكتبوها سوز اون اوتر فورم est égal à تكتب هذه 1 plus x. شوفوا مليح 1 plus x باردون تكتب على الشكل هذا. دونك on va l'écrire sur la forme suivante. Donc on va l'écrire 1 plus x 1 plus x نكتبوا على الشكل 1 plus x facteur de 1 moins x2 le tout à la puissance moins demi. راك تشوفوا فيها بوركوا على هذه بوركوا سي كلير. ما فهمتش على اكس كاري. نعم كتبتي A moins X carré. أي إكس مسيو. لا موا اكس او كاري. موا اكس او كاري بالعين كتبناها على الشكل هذا. ماشي علاه. دوكا نفهمكم علاه باسكو دوكا فهمكم. دوكا نكتبوها رابيدمون نديروها مع بعضنا. نكتبوها 1 بلس اكس multiplié par 1 moins x au carré le tout à la puissance moins 1 demi est égal à 1 plus x. وهذه دوك نفتحها 1 بلس هنا 1 plus x multiplié par 1 moins x. d'accord كلش le tout à la puissance هنا moins 1 demi. donc ceci est égal donc هذه est égal à نزيد نفتحها. donc هذه واش تمد لكم دونك est égal à
le calcul. 1 moins x au carré. Donc, qu'est-ce qu'il reste? T'as égal 1 plus x demi. multiplié par donc 1 moins x, 1 plus x, le tout à la puissance, moins 1 demi, multiplié par le terme il y a 1 moins x, le tout à la puissance, moins 1 demi. D'accord? L'oula est égal à 1 plus x divisé par racine carrée de 1 plus x, produit l'oula, multiplié par 1 moins x, le tout à la puissance, moins 1 demi. هذه est égal à quoi? Est égal donc, واش يبقى فيها هذه؟ تولي لي racine carrée نتاع 1 plus x multiplié par 1 moins x, le tout à la puissance, moins 1 demi. Ceci est égal à 1 plus x, le tout à la puissance 1 demi, multiplié par 1 moins x, le tout à la puissance, moins 1 demi. وهذه هي f de x. هذه بالضبط c'est f de x. شفتوا على حطيت 1 moins x2. Vous avez compris? Oui, monsieur. C'est clair ou là c'est pas clair? Oui, c'est clair, monsieur. Oui. Calcul simple. Bon, donc C'est clair. donc كتبت la fonction تاع f de x. هنا تولي سهله. est égal à 1 plus x. monsieur Oui. هذا التيورم ولا مش تيورم كالكول سامبل هذا كالكول بسيط خلاص تاع السنه هذا تاع السنه الاولى ثانوي مش نو صح كيفاش حتى لقيتها هكذا كيفاش درت الكالكول كيفاش جات في راسك نقول لك الحقيقه دير هكذا نقول لك الحقيقه انا اعطيتك لا ميثود ديريكت شفتي لا ميثود ديريكت عطيتك بالبرودوي دو كوشي انا عطيتك ميثود كنت قادر نحبس انا جمعرات ايسي نحبس انا في لابارتي هذه دونك نديفلوبو 1 بلس اكس على بيسونس 1 دومي ونديفلوبو 1 موان اكس على بيسونس موان دومي نلقاو لي كوفيسيون تاعهم ساهلين لي كوفيسيون تاعهم لي تروف كيما كوم تو الوغ دونك انا باسكو نسيبوهم 3 1 ملتيبلي بار 3 بار 5 بار 7 حتى 2 زان ولا 2 زان موان زان ومن تحت 2 ملتيبلي بار 4 بار 6 جوسكا نسيبوهم ومن بعد نعملو اون كالكول لي كوفيسيون en faisant le produit de Cauchy. حلينا l'exercice او بقى ان بتي كالكول برك انا حبيت نمد لك اون ميثود لا ميثود هذه موجوده في الكتاب تاع بيب مات ما يحلوش بالبرودوي دو كوشي يحلوا بلا ميثود اللي قلت لك عليها درك وعلاه باسكو هذه سا سامبليفي بلو سامبل تعطينا لو ريزولتا اللي بلو سامبل وعلاه بلو سامبل باسكو انا عندنا 1 بلس اكس مش لينا اللي درتها سي با موا سي الكتاب جبتها من الكتاب فوالا بصح هنا ها نديفلوبا 1 موان x2 le taux à la puissance tu peux trouver une autre méthode ما كاينش ميثود واحده هنا qu'est-ce qu'il faut développer هنا واش هي الديفلوبمون اللي نحوس عليه هذا برك دونك ها ما نحوسش انا ان برودوي دو كوشي سي با لا بين دونك جو ديفلوب جوست ديفلوبي 1 moins x au carré le taux à la puissance moins demi هذه تكتب على الشكل دونك هنا باردون السيكري هذا ديفلوبمون هذا السيكري تيغال ا دونك كيف 1 نكتبها 1 هنا نكتبها على الشكل هذا دونك 1 بلس هنا moins x2 1 plus e le taux à la puissance moins demi lorsque je fais le développement تاع هذه نضربها في 1 plus x 1 plus x ما فيهاش دونك سامبل دونك تضرب في 1 بعد تضرب في x تصيب الديفلوبمون تاعك سي تو باسكو الديفلوبمون تاع 1 plus x هو 1 plus x هو بذاته 1 plus x باسكو كاينه كيسيون على هذا هاو نعطيكم لوسكون في الكالكول هنا شوفوا هنا سي لا فورم هذه كتبوها هذه تكتب سو لا فورم 1 بلس او لو تو لا بويسونس ولا هنا اون فيريتي سي الحقيقه سي تكتب هذا هنا 1 بلس او لو تو لا بويسونس الفا مسيو نسمع فيك مسيو الصوت قطع ماناش نسمعوه دونك بدات لا كونيكسيون تفسد وانا نكملوا هنا جوست باسكو الوقت ما بقاش وقت هذه تكتب لا فونكسيون تاعي تكتب على الشكل 1 بلس او على بويسونس الفا افيك هنا او ايغال قولوا لي او تاغال كوا او ايغال moins x au carré moins x au carré الفا ايغال
moins 2. moins 1. Qui تعملوا le calcul, vous allez trouver. Donc, qui تطبقوا la formule هذه, vous allez trouver. نعطيكم le résultat برك. La fois prochaine, Inch'Allah, اديروها وحدكم ونزيدوا نصلحها. تلقوا la formule هذه. Est égal à. Donc, là, est égal à somme de n égale 0 jusqu'à l'infini. Donc, 2n factoriel. Bon, المرة الجاية نديمونطرا هذه. بربي خليكم comme exercice. Diviser le tout divisé par 2 à la puissance 2n multiplié par n factoriel au carré. X, puisqu'on a x au carré, donc tu peux x à la puissance 2n. Avec un, on va trouver f de x qui est égal à x plus 1, bon, qui est égal à 1 plus x, ou x plus 1 comme vous voulez, est égal à 1 plus x multiplié par 1 moins x2, le tout à la puissance moins demi. Donc vous multipliez la série كاملة, tu multiplies par 1 plus x. Donc le terme واش يبقى لي. Donc تولي هنا somme de n égale 0. تولي هكذا n égale 0 jusqu'à l'infini. Donc كلش تولي ال 1 هو الأول ومن بعد donc la série نتاعي تولي multiplier هذا x à la puissance 2n par 1 تبقى x à la puissance 2n ونزيد multiplier par x au carré. واش يبقى واش تولي par x pardon. الأولى les coefficients هذوما x à la puissance 2n. Multiplions par 1, donc il y a x à la puissance 2n, nous multiplions par x, tous les x à la puissance 2n plus 1. Donc finalement, la série tous les, à chaque là, 2n factoriel, divisé par 2 à la puissance 2n, multiplié par n factoriel, le tout au carré. Donc on a le tout à la puissance, donc on a x à la puissance 2n, هذه تاع 1 le produit par 1 ou le produit par x زيد لها 1 2n plus 1 ها هي دونك ديفلوبمون هذا هو بون جو ننصحكم ديروه هذا الاكزرسيس ديروه كملوه الكالكول هذا كملوه essayez donc عندكم الفا ايغال موان دومي و u ايغال x à la puissance moins x à la puissance 2 moins x au carré et faites le calcul vous allez développement donc عندكم alpha, les coefficients, donc les coefficients, le coefficient qui met 1 plus x à la puissance alpha, 1 plus e à la puissance alpha. Donc, tu as comme 1 plus alpha x plus alpha multiplié par alpha moins 1 divisé par factoriel de e au carré plus etc. تبدل exactement le résultat. Exactement, تبدل le résultat. Bon, donc, 8 غير 10. Donc, ce sera tout pour cette séance. نتلاقاو إن شاء الله. La prochaine fois وقتها. Quand est-ce la prochaine fois وقتها lundi à 18h. Voilà, donc normalement الاثنين الجاي à 18h donc عندنا حصة واحدة أخرى. Donc on va essayer donc de terminer عاودوا l'exercice هذا donc نصلحوه donc on le corrige ensemble نكملوه et on va voir donc après qu'est-ce qu'on va faire. Voilà donc نقول لكم بقية سهرة سعيدة وإلى الملتقى donc à bientôt. Merci monsieur. Merci monsieur. Donc je vais arrêter, نحبس la connexion.